Тупрӗҫ. Кӗрсине каларӑм та. Амӑшӗ. Миттов ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илме питӗ хавас. Пурте пӗлетӗр ӗнтӗ эсир Анатолий Иванович Миттов чӑвашӑн паллӑ ӳнерҫи. Унӑн ӗҫӗсем пирӗншӗн питӗ хаклӑ, пирӗншӗн кӑна мар, чӑвашсемшӗн те ӗнтӗ. Раҫҫейри тата тӗнчери тӗрлӗ музейсенче упранаҫҫӗ унӑн ӗҫӗсем. Ӗҫӗсене хаклаҫҫӗ. Мӗншӗн-ши? Чӑнласах ӑста ӗҫсем тесе ырлаҫҫӗ ӑна. Ӑста пулма, паллах, чи малтан вӗренӳ кирлӗ. Пӗлӳсӗр ӑста пулма ҫук, ҫапла-и? Анатолий Иванович Митов малтан Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренсе тухнӑ, кайран вара Илья Ефимович Репин ячӗллӗ Ленинградри живопись, культура, архитектура институтне вӗренсе кӗрет. Хӑйӗн диплом ӗҫне вӑл, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, Нарспи кӗнекине илемлетесси енӗпе питӗ пысӑк хакпа пурнӑҫлать. Ун хыҫҫӑн вӑл, паллах, тӑван ҫӗршыва таврӑнать. Унӑн ӗҫӗсем нумай малтанлӑха калатчӗҫ, пине яхӑн тесе. Ӗҫӗсене тӗпчесе пӗлнӗ май уйрӑмах кунта чӑваш искусствовечӗсем, искусствоведени кандидачӗсем нумай ӗҫлеҫҫӗ палӑртнӑ тӑрӑх халь 2000 яхӑн теҫҫӗ унӑн ӗҫӗсене, ӗҫӗсене пӗтӗмпех тӗпчесе пӗтереймен-ха. Дневникӗ те пур унӑн, сӑвӑ кӗнекисем те вӑл сӑвӑҫӑ та пулнӑ, гитарӑпа та лайӑх вылянӑ вӑл, балалайкӑпа та вылянӑ, купӑспа та выляма пултарнӑ. Ҫырнӑ та дневникӗ ҫинче кӗске сӑвӑсем те пур унта. Вӑл хӑйӗн дневникӗ ҫинче мӗн ҫырать? Пурӑнӑҫ. Пӗрисем унтан тарасшӑн. Теприсем хӑйсенчен хӑйсем иртсе каясшӑн. Эпӗ вара пурнӑҫа мухтатӑп. Хам ӑнланнӑ тӑрӑх ӑна сӑнласа хӑварас тесе тӑрӑшатӑп. Мӗнле ӑнланнӑ-ха Митов пурнӑҫа? Чӑн чӑвашла ӑнланнӑ вӑл ӑна. Чӑвашшӑн пурӑнӑҫ мӗн вӑл? Чи малтан асаттесен ҫӗрӗ, тӑван ҫӗр. Асаттесен ҫӗрӗ, эсир пӗлетӗр, унӑн ӳкерчӗкӗсен ӗҫӗсен ярӑмӗ вӑл. Тепри чӑвашшӑн вӑл мӗскер? Пурӑнӑҫ вӑл ӗҫ. Ӗҫ, пурнӑҫ тыткӑчи. Алран кайми аки-сухи ярӑмра эпир ҫак чӑваш мӗн тери ӗҫе юратса тунине куратпӑр. Унӑн ӗҫӗсем ҫине пӑхатӑн та пӗчӗкпех жатва, вырма пӑхатпӑр. Ачи тин ҫуралнӑ пулин те ӑна кӳмепе илсе тухнӑ, лартса хунӑ. Ҫав шутрах вара пилӗк-ултӑ ҫулхи ачасем те пур. Пӗтӗм ҫемье ӗҫлет. Апла пулсан ҫемьере ӗҫ пулмалла тӗп вырӑнта. Мӗн пӗчӗкрен пуҫласа ӳссе ҫитӗнни таран ӗҫлес пулать. Хальхи куҫпа пӑхсассӑн ҫав ачасене аслӑраххипе килте те хӑварма пултарнӑ вӗт-ха. Амӑшӗ апат хатӗрлесех хӑварма пултарнӑ, анчах та ҫук, чӑваш илсе тухнӑ ӑна та хире. Анатолий Иванович хӑй те вӑл Вырма ӗҫне хутшӑннӑ. Пӗчӗк пулнӑ ӗнтӗ паллах, васкаса та ӗҫлемелле пулнӑ пуль, шӑрӑх та пулнӑ пуль, ывӑннӑ та пуль. Ҫав ҫурлапа ӗнтӗ ӑстах усӑ курайманнипе пуль хӑйӗн качакисене каснӑ та пуль, вӑл виличченех ҫав паллӑ унӑн пӳрни ҫинче юлнӑ теҫҫӗ. Пурте каснӑ. Пурте каснӑ пуль ӗнтӗ, чӑнах та вӑл вырмара. Касмасан ӳсмен вӑхӑтра. Ӗҫрен таврӑнни те пӗр картинине пӑхатпӑр эпир унне. Халех ӗҫрен таврӑнни картинӑра та Пӗчӗкки те пур, пурте. Апла пулсан ӗҫ чӑнах та пурнӑҫ тыткӑчи. Ҫавна пирӗн пӗлмелле, асра тытмалла. Ҫавӑн ҫинче ӳсмелли пирӗн тенӗ пек хӑйӗн ӗҫӗсене ҫапла кӑтартса хӑварнӑ вӑл. Тепри вӑл. Кам вӑл чӑваш? Чӑваш вӑл, ҫутҫанталӑк ачи. Эпир халь унӑнне тепӗр ярӑмне куратпӑр кунта. Серый картин лес тесе ҫыраҫҫӗ энциклопедисем ҫинче ҫапла вӗт. А Миттовсен хӑйсенче вӑл вӑрманта пурте пӗрле ӗнтӗ, туслӑскерсем. Утар тытнӑ. Ҫав утара ытларах чухне кама янӑ-ха асаттесене апат ҫитерме? Паллах, чи кӗҫӗннине, ытлах вӑйлӑ хутшӑнайманнине. Унта вӑл сахал мар ҫӳренӗ. Вӑл вырӑналла унта Кашкӑр ҫырми текен те питӗ тарӑн вырӑнта пурӑннӑ, тарӑн ҫырма. Чӑнах та Миттов ӳкерчӗкӗ ҫинчи пекех эпир ҫамрӑк чухне те ҫав папоротниксем унта пирӗнтен ҫӳллӗ чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ паллах. Ну, ҫавӑн пек ҫӗрте ҫӳренӗ чухнех ӗнтӗ вӑл шыва кайса вӑл пӗчӗккӗнех чирлет, йывӑр чирлесе. Ун патне кайран ҫитӗпӗр. Тен, тепри мӗн-ха вӑл? Чӑвашшӑн питӗ хакли вӑл, чун-чӗрере чи витӗмлӗ вырӑн йышӑнаканни вӑл чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисем. Традици ҫапла чувашская старина ярӑмра вӗсене питӗ палӑртса хӑварнӑ. Кунта чи малтан мӗн каламалла? Йӑли-йӗрки тӗрлӗрен, анчах та вӗсем пурте мӗнрен пуҫланнӑ? Ватта хисепленинчен, атте-аннене хисепленинчен. Вӗсен ҫемйинче чӑнах та ҫав хисеплени питӗ вырӑнра тӑнӑ. Чи малти вырӑнта. Унта дневник ҫине те ҫырнӑ даже Ольга Таллерова хӑй те тӗлӗннӗ. Мӗнле-ха ҫав ҫулта та амӑшӗнчен хӑраса тӑнӑ вӗсем тесе. Вӑл хӑраса вӗт-ха мӗнле калас, тӑн ҫухатасла хӑрани мар, хисеплесе хӑрани. Ҫав япала пулмалла пулнӑ вӑл кашни чӑвашӑн та. Пирӗнте те пулнӑ вӑл, хальхи ачасенче те пулмалла ҫапла-и? Паллах, унта Атӑла сӑнлани те тата нумай ыттине ҫак вырӑнтах каласа хӑварас килет. Паянхи кун ҫак Миттовӑн картинисем, питӗ витӗмлӗ картинӑсем вӗсем паян та. Аса илер-ха, концепция духовно-нравственного воспитания развития ҫапла-и? Путин палӑртни те базовые национальные ценности тетпӗр. Ҫавсем мар-и вара Миттовӑн ӗҫӗсенче? Базовые национальные ценности. Природа едини, родная земля, родной народ, язык, семья, дети. Ҫавсем пӗтӗмпех палӑрса тӑраҫҫӗ ҫапла ведь. Природа. Чӑваш ачи вӑл, ҫутҫанталӑк ачи ҫавӑн пекех. Ватта хисеплени, унта семьера чи малтан вӗт-ха ҫавӑ. Ватта хисеплесе, юратса, кайра ҫавӑнтан пуҫланать. Хальхи вӑхӑтра вӑл ҫав япаласем чӑнах та пирӗн президентран те тӗрӗс хускатнӑ ҫав ыйтӑва, ҫав хаксем вӗсем таҫта ҫухалма патнех ҫитрӗҫ ҫапла ведь. Чылай кая тӑрса юлчӗҫ вӗсем. Апла пулсан, паллах, искусствоведсем вӗсем пӗр тӗрлӗ пулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ ҫапла ведь. Поэт-и вӑл, писатель-и, ӳнерҫӗ-и, кам вӑл ҫын, паллӑ ҫын. Вот ман шутпа, чӑваш ҫыннин ун мӗнле пулмалла? Чи малтан илемӗпе те илӗртмелле пулӗ-ха. Сӑввин виҫисем, чӗлхи япшарлӑхӗ тата ытти те. Анчах та ун пӗлтерӗшӗ воспитани енӗпе питӗ вӑйлӑ пулмалла пек туйӑнать. Ҫав япаласем вот Миттов картининче питӗ витӗмлӗ тесе каласшӑн. Паянхи кун ҫавӑнпа та ачасене те паллаштармалла вӗсемпе. Ӗҫрен килнинех палӑртсассӑн е вырмара ҫанта пӑхатӑп та йывӑр ӗҫ вӗт-ха. Йывӑр хамӑр та пӗчӗккӗлле ӗҫлесе курнӑ. Хамах калатӑп, тӑххӑр тултартӑм колхоз уйӗнче, утӑ ҫинче ӗҫлесе. Апла пулин те ӗҫрен таврӑнаҫҫӗ пӗрин ҫинче те ҫав тери тертлӗ. Вот Бурлакина Волги аса илер-ха, унта пур вӗт аран, тӑн ҫухатасла чӑвашсем ӗҫрен таврӑнаҫҫӗ, ҫавӑн пек мар вӗт, тертлӗ мар. Вӗсем ывӑннӑ та ӗшенчӗк сӑнӗ палӑрать тесен чӑнах та. Анчах та кӑмӑл тулли паянлӑха уссӑр ирттермен пурнӑҫ тунӑ. Тыр-пул пур, пурнӑҫ пулать малалла. Вӑт пеккисем палӑртни унта. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене те хӑвӑр май килнӗ таран унӑн ӗҫӗсемпе паллаштарма ыйтасшӑн сире. Ҫын вӑл эпир тӗрлӗрен ҫапла ведь килӗштерсен те пултараҫҫӗ пире, килӗштермесен те пултараҫҫӗ, анчах унӑн ӗҫӗсем хӑйсемех хӑйӗншӗн те чӑвашшӑн та калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире хӑвӑра сывлӑх пултӑр пурне те. Ырӑ ҫул. Ырӑ ҫулне паянхине кӑна каламастӑп, хӑвӑр пурнӑҫри хӑвӑр ӗҫсене. Телейлӗ пултӑр, ӗҫӗрсем пархатарлӑ пулччӑр, пирӗн ҫинче те ан манӑр, унӑн ӗҫӗсемпе те паллаштарӑр май килнӗ таран Ҫапла пултӑр. Асӑнса мӗн тӑвӑр йӑла-йӗркене? Ой, каҫар. Сейчас. Честно говоря, мы сюда, что ли? Чӑваш йӑлипе сана тӑванӑм ӳкерчӗ, ҫитерет пулса, ирхине ирех тӑрса асӑнса ӳкерчӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш йӑлипе ҫакӑнта сана тӑратса паратпӑр. С другой стороны, Аслисене пӗрер ҫӑвар ӗҫтерме те юрать. Ҫамрӑксене пуҫа каять. Кунта акӑ чӑкӑтне касса парать. Эп Александр Вестова питӗ лайӑх астӑватӑп. Унӑн мӑшӑрӗпе Олимпиада Васильевна Талерова сакӑр ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Ун ҫинчен. кӗнеке кӑларнине питӗ лайӑх астӑватӑп. Олимпиада Васильевна мана ал пусса кӗнекине парнелерӗ. Тӗлӗнсе каймалла чаплӑ кӗнеке. Питӗ пысӑк тав паян ҫак экскурсие ертсе пыраканнине юратса пӑрахрӑм. Тӗлӗнсе каймалла. Чӗлхи, чӗлхи, чӑн-чӑн чӑваш. Мӗнле хитре тӑхӑнса тухнӑ пире хисеплесе. Турӑ пулӑштӑр сана. Ҫавӑнпа ҫак асӑну икерчине ҫакӑнта пырсах чи малтан сана эпӗ сӗнетӗп. А эппин чӑваш йӑлипе карта урлӑ илнӗ. Сделаю. Никам та каламан лартмалла марине. Тӗлӗнсе каймалла хитре калаҫать. Чӑваш чӗлхи вӗрентеҫҫӗ. Мӗнле хитре калаҫать. Мӗнле Так айтӑр пурте асӑнса ҫийӗр. Так, сӑрине ӗҫӗр, кам пуҫа каять, то тепӗр ҫӑварӗҫ, ман пуҫ ҫаврӑнса кайрӗ. Сейчас я поблагодарю и поеду. Парик сама. Шӑллӗ вӑл чикӗсенне. Ку виҫҫӗмӗшӗ вӑл конкурссенчен Вот ҫав шӑнса пӑсӑлнӑ хыҫҫӑн уже ӑна икӗ раз операци тунӑ. Тунӑ, мӗн унта. Надя икӗ кайнӑ ӗнтӗ на ҫав пек, анчах та пулӑшайман ӑна. Шел пулин те васкапӑр ҫав. Анатолий Миттова ӗнтӗ пӗтӗм чӑваш хисеплет, пуҫ таять. Тут есть, который чувашский не понимает? Есть. А, есть, да? Люди могут подумать, а почему же он писал про... через все его творчество это чуваш и проходит. А почему из-за этого его, как говорится, не признавали, даже наказывали и гнобили? Дело в том, что в 1962 году на 20-м и 21-м съезде КПСС Никита Сергеевич Хрущев объявил о том, что нынешнее поколение советских людей будет жить при коммунизме. И даже назначили конкретный срок. 1980 год настанет коммунизм в Советском Союзе. Естественно, после этого был составлен план мероприятий, как к 80-му году сделать в Советском Союзе СССР. Ну, в школе проходили мы, да, пять основных признаков коммунизма. Это стирание границы между умственным и физическим трудом, стирание уровня жизни между городом и деревней, производительность труда выше, чем при капитализме. И один из еще главных условий – создание единого народа. То есть это одно из самых главных условий. К 80-му году, и по-другому, в Советском Союзе должен был быть только один единый народ. Советский. Советский народ. Но советский народ, он не может на нескольких языках. Значит, язык русский. Исходя из этого, все национальное, все самобытное должно было исчезнуть, искорениться. Художники должны были рисовать вперед коммунизм, серп и молот, соцреализм назывался. Везде. А это время Петр Хузангай, народный поэт Хузангай, пишет, а мы были, есть и будем. Это антипартийный лозунг. Вопреки, все равно мы будем. Говорят сверху, вы должны исчезнуть, а мы будем. А он пишет, зачем писать, этого народу не будет, осталось лет 20. А он пишет все, все чувашское. Естественно, это кому это понравится. Вот из-за этого человек рано ушел, честно скажу. Ну, из-за болезней, из-за болезней. Голодал человек, буквально смысле Поэтому для нас он очень дорог, Анатолий. Остро воспринимает, поэтому... И каждый чуваш должен, конечно, гордиться, что у нас такой был величайший гений и патриот нашего чувашского народа. В первую очередь. Чувашию прославил, да. Спасибо. Мы хотим вот такой, значит, специально подготовили. Люди оказывают нам тав. Это не чундаж, а тав, тав добусь. Тав зирек цельнижень. Тав тада де привичмиш те вот автобус не аппарат. Эбе иккин гына көрдүм да. Мера поощрения давала. Комсомольское собрание 20-х годов. Мера поощрения. Похлопать по плечу. Да. Юра варахаль капыр, бирин богот. Ульян, я плесе, он как на Третьяковской галерее Это Шавзененде кӗскерех калан Третьяковской галереяра вырӑн унӑн картинисем. Ҫавӑн хӑйӗнӗн диплом ӗҫӗ унӑн этот академинче художество та пурӑн унӑн. Унсӑр пуҫне Берлинда да, пурӑнта Швейцарире ун картинисем, частный коллекцисенче. Всемирно известный художник, Да, признание. да, А Третьяков на Гале не Должен быть самобытный. Маларах тухнӑ дорога в гору, ун хыҫҫӑн тата кӗнекесем тухрӗҫ ӑна тӗпчесе. Ҫак тӗрӗс мӗн тӑваймастӑп. Антонина Ильинична питӗ нумай ҫырать ӑна, тӗпчет как раз вӗсем нумай унта. Геннадий Николаевич Орков, он тоже Иванов мӗн тӑваҫҫӗ. Аха, аха. Аха. Вӗсем кунта вон пленэра та килнӗччӗ. Аха, килеҫҫӗ вӗсем. Великий художник. Видно, жить бы. Земля пусть будет пухом. Халсана юрадать манмаш. Унда имеет, унда такой же комиссия. Тата тата камада блин помаламари калар не Ага, Ирина. Тата Вот Ирина сын без связь. Я забрал. Если что, хальтерех, маня. Номер барап та жул жинде хальши бурмастыр. Раз, раз, раз. Фото снять. Фотоаппарат синде гүжәрәйм апша. Чук, езер Телефон Каларӗ безер хӑвӑр ядӑрсене калар. О, шырла бunda. Кумитов парней. Ага, видео А он же хотел сфотографировать же всех. Или, Сейчас а, это выйдем, камера взял идет. Все, понял. А почему налог надо, надо, потому что экономику надо поднять. Сейчас тоже. Сейчас то же самое, налоги сейчас тоже. Да, люди плачут. Ну, сейчас мӗн Саша. Айхи Геннадий Николаевича халӗ аса илтӗмӗр те. Кам курнӑ, кунта ӗнтӗ рая. Эп аса илтӗм хӗллехи сивӗ шартлама каҫ эп Патӑрьелӗнче Валерий Тургайпа Геннадий Айхи ман пата хӑнана килнӗ. 32 градус сивӗ, шартлама сивӗ. Ну, ӗнтӗ кӑвакал ҫиетпӗр, кӑш ӗҫетпӗр. Ҫу ҫивӗтсе пӗрере Айхи пуҫларӗ ман яла каяс килет. Урамра шартлама сивӗ. Калӑха кӑштакан Геннадий Николаевич. Ҫук, эп каяп ҫын яла, ман чун туртать. Каран Валерий тарӑхма та пуҫларӗ. Кӑштӑрсан пӑхатпӑр, хайхи ҫухалчӗ пирӗн. Эпир шутларӑмӑр, ун чухне урама ҫӳрес туалета хальхи пек мар. А вӑл райком патне ҫитнӗ, аран хӑваласа ҫитсе каялла илсе кӗтӗмӗр. Ҫавӑн пек ялне яла килес, килетчӗ унӑн. Чун туртнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ӑна камчӑкасем калатчӗҫ. Татах пирӗн влаҫа юраман хальхи вӑхӑтра эпир юраймастпӑр влаҫа, вӑл вӑхӑтра вӗсем пулнӑ. Националист. Националист тата вӑл сионист вӑл. Шовинист тесе каламан-ха ӑна. Сионист, националист тата мӗн? Ҫак манса карӑм ятне. Но 1986 ҫулта комсомол райкомӗ ҫумӗнче эпир Митта Ваҫлей фондне йӗркелерӗмӗр. Эп комсомол райкомӗн пӗрремӗш секретарӗ пулнӑ май ӗнтӗ ҫав фондӑн ертӳҫи те ӗнтӗ пулнӑ. Атнер Петрович Хусанкай ун чухне ертсе пырать ҫак ӗнтӗ канашлу, канаш, канаш ӗнтӗ кам мӗнле ҫынна памалла Митта Ваҫлей премине. Вӗсем айхине памалла теҫҫӗ. Юрать айхине патӑмӑр эпир Митта Ваҫлей премине. Вӑл иккен пӗрремӗш ӑна ӗнтӗ Чӑваш ҫӗршывӗнчен панӑ чыс пулнӑ. Уншӑн вӑл питӗ савӑннӑ. Эпир пленум ирттертӗмӗр, пленума килчӗ вӑл, сӑвӑ ҫырнӑ. Сӑввине мана халалланӑ. Мана парса хӑварчӗ. Эп вӑл сӑвва пӗрре те каламан, мана халалласа тесе. Мӗншӗн тесен вӑл тӗрӗс мар. Мана пула мар ӑна Митта премине панӑ. Ӑна ӗнтӗ вӑл хӑй тивӗҫлӗ пулнипе ӑна панӑ Митта премине. Вара вӑл ҫав сӑввине вуласа пачӗ вӑл. Митта премине илнӗ чухне каланӑ сӑмах. Я ятне астӑватӑп. Но ҫырӑвӗ тата алӑ пусни пур ман вӑл памалла музее. Ну, Юрӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ лару пулчӗ. Карен каласа пани вӑл каласа парап ӗнтӗ. Тепӗр ҫур ҫултан ман пата обкомран вунтӑватӑ ҫынран тӑракан комисси ман ӗҫе тӗрӗслеме килчӗ. Комисси председателӗ Ира Фадеева ну, ӗҫлерӗҫ вӗсем пӗр эрне, тӗпчерӗҫ пӗтӗмпех. Пӗр эрнерен Ира Фадеева мана калать. Вырӑсла калать ӗнтӗ. Олег, тет, не буду скрывать, тет, нам дали задание написать, что ты не соответствуешь занимаемой должности. А знаешь почему, тет? Калап, вообще не. За ИГИ. Кто тебе надумал вот этому сионисту, этому вручить? Жалобу поступила органы безопасности, что я якобы связан через него с сионистами. Как же так, коммунист, первый секретарь, разве он может быть? Ну, жалобу написал известный же человек, ну ладно. Короче, я, говорит, напишу объективную справку. Через 2 недели заседание бюро обкома, вечером звонок от Иры. Ира говорит мне, Фадеева, Олег, завтра будут заслушивать отчет. Там, говорит, совершенно другая справка. Не та справка, которую я написал. И, говорит, вывод, ты не соответствуешь занимаемой должности. Ну, карм бюро, ну, пошел я на бюро, стал рассказывать, показывать газеты. И тут члены бюро стали возмущаться. Это Горбачевские времена уже. За что, говорит, его с работы снимать? Вообще, говорит, не понимаем. Написано за грубейшее финансовое нарушение. Он что, карман себе клал? Что он сделал вообще-то? За что его снимаете? Кои-то веки, говорит, сельский первый секретарь членораздельно рассказал. А то, говорит, сидят, стоят, мычат там в основном. Ну ладно. А грубейшее нарушение финансовой дисциплины заключалось в том, что ни в одной инструкции Центрального комитета комсомола нет записи о том, что какой-то сельский райком может создавать какой-то фонд и деньги вручать каким-то сионистам. Еще одно слово было, забыл. Вот которые на Запад уезжали. Солженицын, эти, как их назвали-то? В то время Диссидент. слово. Диссидент! О, о, о. Диссидент еще. Да, диссидент. Короче, мне значит, дали строгий выговор, значит, за грубейшее нарушение финансовой дисциплины. И в то же время опыт Батыревского райкома комсомола поощрили и предложили сказать, изучить другим сельским райкомам. Недавно мне дочь, она в архиве работает, папа, говорит, у тебя, говорит, странно, говорит, вам на одном заседании тебе, говорит, строгий выговор дали, и в то же время, говорит, это поощрили. Он говорит, так бывало, бывало. Но это к тому, что потом он стал почетным гражданином, лауреатом государственной премии, всемирно признанным, обласканным. Вот. Но мне больше нравился тот Айги, который час ночи рвался к себе домой. А вот того уже Айги, который уже стал, я уже... Он уже был от нас отлучен уже. Как-то я помню, у э, Элли Юрьева в мастерской пьем чай рюмками до утра. И разговариваем. Тогда много же разговаривали и обо всем, о чем только. И Айги говорит, слушайте, а нет, Элли говорит, а кто-то записывает наш разговор? Никто наш разговор не записывал, потому что, говорит, а ведь о чем мы только не говорим. Поэтому я с тех пор стараюсь как можно больше снимать. Правильно. Для истории. Вот был вели, великий человек, но его стихи мне чувашские больше нравятся, чем русские. Особенно стихотворение про Батырева. Хамӑн ял пулман пулсан та, ытларах юратмалла пулнӑ манӑн ҫав яла. Лехан училище картине, картиши вӗлтӗренне ытларах юратмалла пулнӑ манӑн ҫав яла. Вот рай каласа парать пуль, ол тоже. Чӑвашла каласа вырӑсла, мӗнле калаҫмалла? Ну, чӑвашла, я, я уж на русском сказал, что Асӑрхарӑр пулӗ, ҫак кунсенче сайтра Слава ятлӑ камне пӗлместӗп, лартнӑ Асран кайни ятлӑ видеофильм. Ӑна 1974 ҫулта Хусанти телевидени ӳкерчӗ. Ҫав телевиденипе кино ӳкернӗ вӑхӑта эп пит лайӑх астӑвап. Сюжетне, сценарине Геннадий Айхи ҫырнӑ. Эп ун чухне килте декретра ларатӑп. Ман пата шӑнкӑравларӗҫ, калаҫҫӗ. Айхи каять автобуспа, калать. Раиса Сарпи тӑван ялне каяс кӑмӑллӑ пулӗ. Ӑсен ялӗ урлӑ каятпӑр, автобусра вырӑн пур, кӑмӑлӗ пулсан пӗрле пытӑр. Пирӗн ушкӑнпа тесе эп, паллах, савӑнсах карӑм. Мӗншӗн тесен декретра ларам, укҫа-тенкӗ ҫуккӑ, яла килесси тата Айхипе пӗрле, кино ӳкерекен ушкӑнпа пӗрле ҫӳресси вӑл калама ҫук пысӑк чыс, калама ҫук тӗлӗнсе каймалла пулӑм вӑл. Килтӗмӗр ҫавӑнта Пӑла хӗрринче ҫак Ҫӗньял ачисем лашасемпе шыва кӗреҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ хитре. Ман Илемпе ун чухне утма кӑна тытӑннӑ. Эп ӑна тупӑ панӑччӗ выляма. Ҫак туппи аллинчен тухрӗ те кусса карӗ. Ун хыҫҫӑн чупать. Эх, ман чӗре ҫурӑлса кайрӗ, кадра кӗретпӗ те кайрӑм мана кунта хӑлхана пӑраҫ тесе кӑшкӑрса ятӑм. Кил каялла, кил теп ӗнтӗ. Геннадий Айхи кӑшкӑрать операторне. Ӳкер, ӳкер, снимай, снимай тет. Кайран вара калать, тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ кадр пулчӗ. Шӑпах вӗсем монтаж тунӑ чухне ача ҫуралать. Тӗнчене Константин Иванов килет, ӑна сӑпкара сиктерсе ларать хӗрарӑм. Ҫав вӑхӑтра пӗчӗк ача Константин Иванов сӑнарӗ чупса каять. Вара кайран Олимпиада Васильевна Таллерова Анатолий Митовӑн мӑшӑрӗ, эп унпа сакӑр ҫул пӗрле ӗҫленӗ Геннадий Айхипе, Геннадий Айхин йӑмӑкӗпе Ева Лисинӑпа питӗ туслӑччӗ. Ялан Ева пирӗн пата пырса ҫӳренӗ Чӑваш кӗнеке издательствине, ача-пӑча редакцине. Вӗсем пӗрле ҫак кинона ӳкерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн банкет тунӑ Чуваши ресторанра. Мана чӗнчӗҫ, а ман каҫпа кайса ҫӳреме май ҫуккӑ. Ӗҫе пытӑм та Олимпиада Васильевна калать, чи малтан, тет, Геннадий Айхи каларӗ, тет, пирӗн чи талантлӑ, гениллӗ пӗчӗк киноартисткӑшӑн ӗҫе мӗн пек. А вӑл мӗн тени вӑл ҫынна ҫапла хисеплеме, ҫынри ырӑлӑха, лайӑххине курма пултарнӑ. Эпир иртнинче кунта кӗнӗ чухне эпӗ ҫакӑнта тӑнӑ вӑхӑтра экспром сӑвӑ ҫырнӑччӗ, вуласа панӑччӗ. Халь ӗнтӗ вӗсене каласа тӑмастӑп, вӑл ман пичетре пулнӑ, тупса вулатӑр, кирлӗ пулсан ҫакна кӑна каласшӑн. Эпир сӑваплӑ тӑпра умӗнче асӑнса ӑна чӑкӑтне, ҫӑмартине, икерчине парса хӑварар. Ак кунта юнашар йӑмӑкӗ унӑн. Тӗлӗнсе каймалла йывӑр шӑпаллӑ. Вӑл тин кӑна ҫуралнӑ пулнӑ. Айхин ашшӗ ҫак чикӗ хӗрринче пулнӑ службӑра. Ҫемйи унта пулнӑ. Ҫак бомбежка вӑхӑтӗнче ҫак хӗрача пӗччен, пӗчӗк ача, утайман ача канавра тӑрса юлать. Амӑшӗ аманнипе. Кайран ҫав асаплӑ пурнӑҫ ӑна талантлӑ художник пулма чунне, хӑватне ӳстерме пусӑрланӑ темелле, пултарайман вӑл. Ну, вӑл художник пулмалли хӗрарӑм пулнӑ ҫак маттурскер. Ева Лисинӑн кӗнекине вуласа пӑхӑр, ӑнланма пулать. Эп нумай калаҫрӑм, каҫарӑр, мӗншӗн тесен ман чунра, асра хам кӗнекере эпӗ кӑларнӑ Айхи ҫинчен вырӑсла эпӗ питӗ пысӑк статья ҫырнӑ, Айхи ҫинчен тухнӑ кӗнекере пур вӑл. Тавтапуҫ лайӑх итленӗшӗн. Ҫӗнӗ тӑвӑр Турхансем кӗтеҫ. Кӗрсе ӑҫтан кӗмелле кунта? Икҫӗрлисем те кунта. Аккӑнта хурсан та юрать ҫапла. Асӑнса Сейчас, ой. Ҫакна ҫапса ил, билдеме. Эпитафи. Хам вӑя парсан вӑйлӑрах та. Тӗрӗс калатӑр. А ҫул кайнӑ ҫын тата уншӑн та Тот же мужчина, та же Анжелика. В общем, Почему ты так хочешь не отсюда? Давай, давай. Внимание. С дерева. Музей Коккеля, Коккель. Да, у нас тоже у родителей где-то есть. На каких-то... Учениксемпе, ачасемпе вӗренекен вӗренекенсемпе вӗсем кӗрсе кайнӑ. Чӑн малтанах пурсӑра та Турхан ҫӗрне килнӗ ятпа саламлатпӑр. Тем те пулчӗ вӑл. Саламлатпӑр. Ну, Турхан ялне килсе курнӑ ҫынсем кунта пулма пултараҫҫӗ. Анчах та сирӗн тӗллев пан пур ҫӗре ҫитсе курасшӑн питӗ лайӑх тӗллевсемпе ҫӳретӗр. Кайран кун ҫинчен мӗн те пулсан ҫырса та кӑларатӑр пуль ӗнтӗ. Кунта пирӗн пата килсе кайнӑччӗ пирӗн вӑхӑтра питӗ паллӑ писательсем, ҫыравҫӑсем. Ҫавӑнпа та тепӗр хут сире Турхан ҫӗрне килнӗ ятпа саламлатпӑр. Мӗн калама пултаратӑп, каласа паратӑп. Халӗ хӑвӑр тата интереслентерсе пулсассӑн ыйтса пӗлме пултаратӑр. Эпир халь ҫӗнӗ ҫуртра тӑратпӑр. Ну, анчах та историнче ку ҫуртӑн истори питӗ пысӑк, анлӑ та питӗ тарӑн. Ку ҫуртра ҫак вырӑнта, ҫак вырӑнта ак ҫакӑн пекех ҫурт ларнӑ. Но вӑл питӗ кивелсе пӗтнӗ пирки, юрӑхсӑра тухнӑ пирки ӑна сӳтсе пӑрахса вара пӗр буквально мӗнле каламалла, хӑш-пӗр япаласем кӑна усӑ куртӑмӑр. Но истори тӑрӑх акапа коккӑльсен пулнӑ виҫӗ ывӑл, виҫӗ ывӑл пӗр ҫемьере, хӗрарӑмсем те, хӗрачсем те пулнӑ ӗнтӗ, анчах та ывӑлсем пирки кӑна калатӑп. Аслӑ ывӑлӗ Иван Куна Иванӗ питӗ хӑй тӗллӗн пултаруллӑ ҫын, вӑл темӗн те тума пултарнӑ, ун аллипе, хӑй аллипе шыв арман тытма пултарнӑ, вӑл шыв арман. Мӗнле пӗлетӗр, водяная мельница. И ҫакӑнта пирӗн юхан шыв пур, халӗ каҫӑр кӗпер урлӑ. Ҫав юхан шывӗнчен шыв ҫинче вӑл шыв арман лартнӑ, шыв арман лартнӑ. Ялти ҫынсене, вырӑнти ҫынсене ҫӑнӑх туса панӑ вӑл, авӑртма пултарнӑ. Но курайманлӑхсем пулнӑ ӗнтӗ. Пирӗн тӗп пурнӑҫра тем те сиксе тухнӑ. Ага, эс шыв арман тытатӑн, эс ӑна та тытатӑн, сан укҫа нумай, эс пуян, санан ҫуртна туртса илмелле. И чӑннипех те ҫуртне туртса илеҫҫӗ. Туртса илеҫҫӗ те ӑна пурӑнма параҫҫӗ. Аптек та пулнӑ унта. Ҫак кайран аптекӑран куҫараҫҫӗ шкул территорине, Турхан вӑтам шкул территорине куҫараҫҫӗ. Ҫав шкул территоринче унта пирвай шкул классем пулнӑ, вӗрентнӗ. Кайран учительсем те пурӑнса пынӑ. Тата кайран мастерской те вӗренсе пурӑннӑ ҫав ҫуртра. Кайран тата юлашкинчен вара склад туса хунӑччӗ. Ну, мӗнле ӗнтӗ, ӑҫтан шыраса тупрӑмӑр эпир Коккӑрӑн ҫурт пулнине. Ҫав ҫуртра Алексей Афанович хӑй ҫуралнӑ малтан пӗчӗк ҫуртра ҫуралнӑ пулнӑ. Ну, унта вӑл 19 ҫул пурӑнайнӑ мӗн пур ӗнтӗ. Тӗплӗнрех каласан, Чӑваш патшалӑх институтне, пединститутне вӗренме кӗнӗ чухне эп художественно-графический факультет пӗтернӗ. Пӗтернӗччӗ 74-мӗш ҫулта. 70-мӗш, 69-мӗш ҫулта вӗренме кӗтӗм те Алексей Григорьевич Григорьев, эсир ӑна пурте пӗлместӗр ӗнтӗ, искусствовед пулнӑ. Вӑл эп Турхантан пулнине пӗлсем мана пычӗ те ҫавӑн пек чӗнтерчӗ декана та, декан та пулчӗ вӑл. Пӗр вӑхӑтра эсӗ Турхантан пилӗк ҫул ӗҫлетӗн, диплом сан валли пулать. Ун диплом ячӗ Кокорин тӑван ҫӗршыв, тӑван ҫӗрӗнче санӑн художественный школа уҫмаллаччӗ, ӳнер шкулне уҫмалла тата музейне тумалла Кокор. А эп ӑна пӗлмен, илтмен, нихҫан та калаҫман. Кокор ҫинчен калаҫман пӗр вӑхӑтра. Мӗншӗн аслӑ пиччӗшне Иванне пуян тесе тытса каяҫҫӗ, персе пӑрахаҫҫӗ. Пурӑнчӗ. Тепӗр шӑллӗ Герман, или Григорий тенӗ Герман архиепископ пур уже. Пысӑк ҫын. Татах ӑна арӑслеҫҫӗ, халӑх тӑшман тесе. Пӗр арӑслесе каяҫҫӗ. Прихожансем хӑтараҫҫӗ ӑна каласа-каласан те айӑплӑ мар. Иккӗмӗш те тытса караҫ, иккӗмӗш хут тытса караҫ. Вара виҫҫӗмӗш хут тытса каҫ те, все, тепри куна персе пӑрахаҫҫӗ. Вот пӑхӑр, никам та кокӑсем ҫинчен ялса калаҫайман. Пӗлсессӗн те тӑванӗсем пӗлсен те каласа та паман. Аман диплом ҫырмалла. Тытӑнтӑм вара ялтӑр ҫынсем патне ҫӳреме. Ватӑ ҫынсем пурччӗ, питӗ ватӑ ҫынсем. Питӗ колхоза нумай ҫул ӗҫленӗ вӑрҫӑ участникӗ аманнӑ вӑл килнӗ куҫӗ те хӑрах аран курать ӗнтӗ ун. Вара вӑл мана йӑлт каласа пачӗ. Родословие ялта тунӑ пулнӑ ун чухнех. Унтан тепӗр комсомолра ӗҫленӗ вӑл, Ипреҫре ӗҫленӗ. Ҫав Ипреҫӗн пысӑк мӗн пулнӑ территори пулнӑ ӗнтӗ. Унта вӑл комсомол ячейкинче ӗҫленӗ. Ӑна та вӑрах народа тытса хупнӑ та тӗрмере вӑл чылай ҫул ларнӑ. Вӑл яла таврӑннӑ, питӗ ватӑ старик, авӑнса ӳкнӗччӗ. Кайрӑм ун патне, каласа парать, парать. Ваттӑн терӗ, эп терӗ, ҫырса парап терӗ. Пӗр чертӑра ҫырса пачӗ мана. Паян кунта упрап рукопиҫне. И вот майӗпен ял историне ҫыртӑм, Турхан ял историне. Шкул историне ҫырма лекрӗ, колхозӑн историне ҫырма лекрӗ. И Кокольне вара конкретно ӗҫлесе 1980-мӗш ҫулта, 74-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтертӗм. Дипломне лайӑх паллӑпа, питӗ лайӑх паллӑпа Элли Михайлович Юрьев рецензент пулнӑччӗ. Мана пиллӗк паллашса пачӗҫ те, вара я питӗ пысӑк кӑмӑлпа, лайӑх кӑмӑлпа, пысӑк кӑмӑлпа килтӗм Турхана. Килтӗм те материал пуҫтарма тытӑнтӑмӑр. Музей уҫмалла, школьниксем пулӑшрӗҫ, ял совечӗсем пулӑшрӗҫ, колхоз пулӑша пуҫларӗ. Кокелӗн ҫуртне, Иван тунӑ ҫуртне шырава тупрӑмӑр, шкул территоринче ларнӑ терӗм. Пӑхрӑмӑр та тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗнле музей тумалла унта? Тытрӑмӑр, сӳтсе пӑрахрӑмӑр колхозсем, пулӑшрӗҫ колхоз. Сӳтсе пӑрахрӑмӑр, ҫӗнесен, ҫӗнӗрен юсаса лартрӑмӑр. 1980 ҫулта 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре музей уҫрӑмӑр. А музей мӗнпе уҫмалла? Япала ҫук, нимпе ҫук-ҫке, мӗнле уҫан? Вара Харькова кайрӑмӑр. Виҫӗ ҫын кайнӑ пӗр Харькова. Виҫҫӗн кайса Кокрин япалисене, унӑн картинисене пуҫтарса килтӗмӗр. 100 ҫул выставка турӑмӑр Шупашкарта. Вара 100 ҫул картинисене кунта усрама май килменнине илсе карӗҫ. Художественный галерея пан кунта унта вӑл Шупашкарта упранаҫҫӗ ун картинисем. А вара музей те уҫрӑмӑр. Питӗ лайӑх. Коккелӗн вӗренекенсем килчӗҫ Харьковран. Вӗренен ачисем Шикӑмаков, Шаламов. Вӗсем каласа кӑтартрӗҫ ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах та тата малалла ӗҫлемелле пулчӗ тата вара пӗр 40 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ну, шкулта нумай ҫул эп постоянно тӑван шкулӗнче ӗҫлерӗм. 40 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара ҫак ҫурта тата ҫӗнӗлле тӑвас терӗмӗр ӗнтӗ. Хутхатрӑмӑр. Кунта, кунта ҫыртӑмӑр пуль. Питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ, пулӑшрӗҫ. Паллах, пирӗн преподаватель профессор Владимир Александрович. Александр Владимир Александрович пӗр пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ унпа, Туркаш шкулте вӗренчӗ вӑл. Тем ҫамрӑкрах себе манран. Вот вара вӗсем пулӑшаҫҫӗ ӗнтӗ ҫуртне тата тата Лев Пантелеймонович Кулаков вот памятники лартма пулӑшрӗ питӗ хӑвӑрт. Музей та пулчӗ, ӳнер шкулӗ, ачасен ӳнер шкулӗ пинте тӑхӑрсем 79-мӗш ҫулта хушрӑмӑр, районта та ҫӳренӗ чухне школ. Вот паян кун вӑл шкултан икшер ытла ача вӗренсе тухнӑ, хӑшӗ-пӗрисем Коккин вӗреннӗ Репин ӳнер искусствӑн институтне те пӗтерчӗҫ, академине пӗтерчӗҫ ман. Ман ачасем даже вӗренеться. Ну вот, кӗскен, ҫак ҫулта питӗ хӑвӑрт вӑхӑтра лартса вырнаҫтартӑмӑр хӑй вырӑнӗнчех, хӑй пысӑкӑшех. Ку ӗнтӗ вӑл унӑн ӗлӗкхи ҫурт ҫакӑн пек пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Чашӑккисем, кӑмакисем, ну, кӑмакине кӑшт йӑнӑшрах туса пычкарсан сӳттермерӗм ӑна. Эп килсен ылмаштарса эп капла пулман кӑмака вӑл, кӑшт Ну, сӗтел урайсем, ҫаксем япаласем пулнӑ. Вот кӗскен ҫак ҫурт вырӑнӗнче Алексей Афанасьевич ҫуралнӑ, пурӑннӑ 19 ҫул, ку ҫуртра пурӑнайман. Кайран вара тухса кайнӑ чирленӗ хыҫҫӑн, ну, чирлӗ пулнӑ постоянно. Чирленӗ вӑл. Тӑрса та ларайман, выртса тӑнӑ яланах. Унта выртсан вара яла килеҫҫӗ. Чир сарӑлнӑ пулнӑ, холера сарӑлнӑ пулнӑ. Питӗ вӗт ача пурӑннӑ. Кашни килтен икшер ача вилме пултарнӑ. Пӗр ҫулта. Вара ял тӑрӑх пӑхса ҫӳрет врачсем, медсестрасем килнӗ. Вот ветеринари институтӗнчен килсен те ҫӳренӗ пӑхса. Вара кунта ҫак ҫурта кӗреҫҫӗ. Ваганова студентка кӗрет. Тата тепӗр юлташ хӗрачи пулать, пӑхаҫҫӗ тӗлӗнсе калать. Ҫурта йӑлт ҫакса тухнӑ пулнӑ ӳкерчӗк. Сӑрӑ пулман, карандашпа ӳкернӗ портреты. Графика в основном пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Тӗлӗнсе каҫ, ком ӳкернӗ, мӗнле пулмалла? Ак ҫак чирлӗ ача ӳкернӗ. Мӗнле хӑтармалла ӑна, ҫак ачана? Лесничествӑра кунта эсӗр иртсе килтӗр. Унта Раубе текен лесничий ӗҫленӗ. Ну, тӗрӗссипе ӗнтӗ чӑваш мар. Мӗншӗн чӑваш мар? Патша самани вӑхӑтӗнче юмансем касса кайнӑ кунта. Корабльсем тунӑ, питӗ юман тункатисене тӗс тӑвап. Ҫавсене илсе кайса кайма, кунтан куҫарма. Паллах, патша янӑ хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисене. Вот ҫав Раубе тем тӑрӑшнипе хӑйсен тӑванӗ патне илсе каяҫҫӗ. Пӗрле пӗр ҫул лечить тӑваҫҫӗ, пӗр ҫул нормальный художественный школӑра вӗренет вӑл. И шестым номером поступать тӑвать вӑл академине. Вот такое. Пинте тӑхӑрҫӗр улттӑмӗш ҫулта вӗренсе тухать. Кипи лайӑх картина, картина ӳкерет вӑл, чайный. Ҫав картинӑшӑн вӑл Ют ҫӗршыва ҫӳремешкӗн творческий командировка илет. Итали, Франци, Германи ҫак ҫӗршывсенче вӗренсе пӗтернӗ ҫӳренӗ хыҫҫӑн яла килес, Чувашине килес невозможно, кунта уже за коколем ислетят ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Вара он Репин патне ҫыру ҫырать, Репин ӑнлантарать. Вот Репин Чугуевӑран вӑл, под Харьковом ведь Чугуева. Вот возможность пур. Харьков художественный училище пулнӑ, вырӑн пур. Коколин та ӗҫлеме каять. Вот так. И унта ӗмӗрӗпех унта ирттерет. И ректор та ӗҫлет вӑл нумай ҫул хушши. Питӗ уважаемый мӗнле хисеплекен ҫын унта вӑл. Пурте пӗлеҫ, пурте паллаҫ. Яла питӗ килесшӗн пулнӑ. Арӑмӗ вырӑс, арӑмӗ студентка ҫине авланать вӑл. Хӑйсен разница 20 ҫул пулнӑ. Пӗр ывӑл ҫуралать, вӑрҫа добровольно каять те вӑрҫӑра. Вӑрҫа кӗричченех помпитун ҫӗрлекет те вилет. Вара эпир Харькова кайсан Анна Афанасьевна мӑшӑрӗ пӗчченехчӗ вӑл. Эп унта пулнӑ кун пурӑнтӑм, тӗрӗспе ун квартирсен квартиринче. Ну, килесшӗн пулнӑ кунта. Килет вӑл, ликбез текен картина ҫырма килет, ликвидаци безграмотности. Ҫавна ҫырма килет те гостиницӑна вырнаҫать. Ӗлӗкхи гостиница Том крестьянина пурччӗ, пурте кам та пӗлетӗр пулӗ, Родина кинотеатра хирӗҫ тем те выртса тунӑ. Вырнаҫать, каям хула курма тет. Каҫхине килет, все тет, пӑтратса тухнӑ, йӗри-тавра ним те даже тытма не палӑх мана. Тепӗр куна ирех тухать те каҫ. Мана кунта пурнӑҫ ҫук. Особо отдел ҫитнӗ ӗнтӗ. Вот мӗн аннӑ пулнӑ. Вӑл пулсан арестовать тӑватчӗ. А? Юлнӑ пулсан, юлнӑ пулсан те вӑл питӗ пысӑк художник ӗнтӗ. Сверчков, Спиридонов, Зайцев вӗсенчен малтан вӗренсе тухнӑ академи пӗтернӗ вӑл. Вӗсенчен малтан вӑл профессиональный художник, профессор ятне илнӗ вӑл. Ну, судьба. Вара ҫырать вӑл мӑшӑр каласа парать, питӗ яла курса, Турханта ҫӳресшӗнччӗ вӑл, тепӗр иксӗмӗр ашшӗнче. Вара чирлет вӑл, питӗ вӑйлӑ чирлет, пинне тӑрӑшса ултӑм ҫулта вилет. Ҫавӑн пек кӗскен. Кунта унӑн япалисем уже. Япаласем, картинсем пама ҫук кунта. Репродукци те пӗринте вот фотографи туса илме картинсем пур кунта унӑн. Кӑна питӗ торжестволлӑ темелле, питӗ паллӑ событи туса пӗр уҫнӑччӗ кунта даже пирӗн пуҫлӑх, республика пуҫлӑхӗ килсе художниксем ӳкернӗ кӑшт ӳкерчӗ те вӑл участвовать тунӑччӗ, кунта ӳкерсе кӑтартнӑччӗ Юрий. Ну, копи ҫине кайсан кӗнекесем ҫыра пуҫларӗҫ. Нимӗнле даннӑй та ҫукчӗ. Ну, Алексей Григорьевич Григорьев. Паллах ӗнтӗ вӗсем чӑн малтан ҫитсе курнӑ ҫынсем. Ну, кунтан кайран Александр Владимирович, Владимир Александрович кӗнекесем ҫырчӗ кӑна Кураковсен, Кураковӑн мӑшӑрӗ троюродная сестра куккӑсем пулать. Ӑна вӗсем кӑларса ку кӗнеке. Кӑна Васильев кӑларнӑччӗ кӗнекесем. Ну, кӗнекесем кайран кӑларчӗ ҫак пур. Чӑн малтан питӗ-питӗ-питӗ ҫав пек питӗ пӗчӗк кӗнекесем кӑна, брошюркӑсем кӑна тухнӑччӗ. Вара статья ҫырнӑччӗ, питӗ-питӗ статья ҫырса кӑларнӑччӗ. Анна Афанасьевна карчӑк, унӑн питӗ сӑпайлӑ хӗрарӑм. Эп кайнӑ чухне вӑл питӗ лайӑх калаҫать, такой грамотный, прям питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм пулнӑ. Ну, мӑшӑрӗпе ватӑличченех пурӑннӑ-ха ӗнтӗ вӗсем. Тата та пурӑнма пултарнӑ. Кунта вот кивӗ япал, кивӗ ҫурт вӑл кунта. Ку кун малтанхи ҫурчӗ вӑл. Малтанхи мар ӗнтӗ, кайран пӗр юсаса лартнӑччӗ. Кунта вот пирӗн пуҫлӑхсем, Шельгомак Шаламов, Украина художникӗсем. Так, вот кӗскен сире ӗнтӗ. Ак ку япаласем Алексей Афанасьевич Коколӗн йӑлт кӑна Пурте мӗн пурах ҫакӑнта костюмсем, даже хырӑнмалли, ӗне тытмалли фотоаппаратсем пулнӑ, ботинкисем пур унта, мольбертсем пур, этюдниксем пур. Кунта вӑл хӑй юлашки пленэра тухнӑ пулнӑ ӗнтӗ вӑл, ӑна ӳкернӗ. Лера фотограф юлашки милицин пӗр юмалара ӳкернӗ фотокарточка пур. А пире эпир пултӑмӑр Унӑн пӗрле ӗҫленӗ юлташӗ патӗнче Беседин тава тивӗҫлӗ художник вӑл. Вӑл вара пире икӗ портрет парса Пӗри музей валли, тепри Шупашкар валли панӑччӗ. Вӗсем халь паян кун та мӗнре упранаҫҫӗ музейре Шупашкарта. Вот так ҫак вӑл хатӗрленӳ ӗҫӗсем пулнӑ ӗнтӗ пирӗн. Икӗ Бюст вот, деревянный унта вот, гипсовый. Ӑна дипломлӑ ӗҫченсем ман мар, ӑна тунӑ студентсем акӑна тет, тата икӗ студент турӗҫ. Макет дом усадьбы Коколей вот кӑна вӗсем ӗҫлерӗҫ. А манӑн ӗҫ пулнӑ писать и открыть музей. Дом культуринче кунта инҫех те мар, ҫак дворец культуры пирӗн пур. Унта ҫӗре яхӑн ӳкерчӗк. Художественная галерея, картинная галерея имени Тунепӗр. И унтах краеведческий музей тата ак ҫак пӳлӗмӗн япалисем унта куҫартӑм йӑлтах. Унта краеведческий музей и халь Коколь музей хӑйне уйрӑм, уйрӑм тӑвас терӗ ҫак кунта, ҫавӑн пек пултӑр терӗмӗр. Вот кӗскен тархасшӑн сӗтелли, пуканӗсем пурте унӑн. Итлетпӗр. Сирӗн ятпа пире ҫакӑн пек кӗтсе илнӗшӗн кану кунне пӑхмасӑр ҫакӑн пек тӗлӗнмелле лайӑх, кӑсӑклӑ лекци вуласа панӑшӑн копи ҫинчен тата унсӑрӑн пуҫне музее тытса тӑратӑр. Пирӗн халӑх чапне пӗтӗм тӗнчепе паллаштаратӑр. Пысӑк тав. Тата тен, тата кам та пулӑшнӑ? Кунта тата пирӗн пленэр пленэр кайтӑмӑр. Эсир ӳкеретӗн унта. Но школа территори шалта сӑрланӑ кӗме ҫук. Ку музее хӑйне пултӑр. Пысӑк тав сире. Сывлӑхпа. Ҫул симӗс ҫул та такӑр ҫул. Пӗрле, пирӗнпе пӗрле. Кайӑттӑмӑрччӗ те. Вара автобуспа утрӑмӑр эпир. Автобуспа Мускава кайса килнӗ недавно. Юрий, аля теперь тата киле ҫапла пӳлӗмрен. Кайрӑмӑр, кайрӑмӑр. Ман мӑнуксем. Ҫӗрле пырса кӗтӗмӗр сирӗн пата кӑшкӑна хамӑр ҫинчен каласа парасшӑн. Эпир ӗнтӗ чӑвашла чун ҫӳреве тухнӑ. Мӗн вӑл чун ҫӳрев? Вырӑсла ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек. Паломничество по историческим местам чувашского народа и Великой Болгарии. Иккӗмӗш хут тухатпӑр ҫак чун ҫӳреве 1990 ҫултанпа. Ӑҫта ӗлӗк-авал пирӗн чӑвашсен патшалӑхсем пулнӑ, хуласем пулнӑ, ӑҫта историксем ҫырнӑ, ҫавӑнта ҫитсе эпир ваттисене асӑнатпӑр. така пусатпӑр, ӗлӗкхи йӑла-йӗркесене асӑнатпӑр тата юпасем лартатпӑр. Малтан эпир Пӑлхар, Сӑвар тӑрӑхӗнче ҫӳреттӗмӗрччӗ, Пӳлер, кайран аяккарах та аяккарах Тобольскра чӑваш мыс ҫинче е чӑваш сӑрчӗ ҫинче лартрӑмӑр. Туҫи Алтай, Горный Алтай теҫҫӗ, унта ҫитсе лартрӑмӑр юпа. Мӗншӗн тесен эпир хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн асаттесем ҫав Туҫи Алтайран куҫса килнӗ пулнӑ. Дагестана кӑҫал каятпӑр. Дагестанра эпир икӗ юпа лартнӑ. Азербайджанпа Иран чиккинче Биля Сувар текен хула пулса унта эпир лартнӑ юпасем. Вот ҫакӑн пек ӗнтӗ кашни ҫулах хамӑр укҫа-тенкӗ пуҫтарса автобуса илетпӗр. Палаткӑсенче тата ӗнтӗ ҫула май чӑваш ялӗсенче хамӑр ҫинчен каласа паратпӑр тата ӗнтӗ концертсем лартса савӑнтаратпӑр. Вот паян эпир ҫак Султанпа ӗнтӗ ҫитрӗмӗр сирӗн пата. Мӗнпурӗ эпир ҫул ҫине тухрӑмӑр. Мӗнпурӗ 35 ҫын кунта эпир ҫитнӗ сирӗн пата. Тата ӗнтӗ пирӗн икӗ шофер. Пире кунта халь тин кӑна Олег Жемчугов ресторанӗнче апат ҫитерчӗҫ. Тата ӗнтӗ Денис та пире пулӑшса тӑрать. Халь сирӗн сирӗн умра концерт лартасшӑн. Мӗн каламалла? Вӑт хуть темӗнле халӑх та хӑйӗн чӗлхипе кӑна мар, хӑйӗн йӑли-йӗркипе тытӑнса тӑрать ҫӗршывӑмӑр ҫинче. Эпир те ҫӗнӗ йӑла ҫуратмастпӑр, ӗлӗкхи йӑласене пӗтересшӗн мар. Яланах чӑваш ваттисене асӑннӑ. Ҫимӗк кунне таҫта аякра пурӑнать пулсан та масар ҫине е ҫӑва ҫине ҫитсе вӑл ваттисене асӑнса ҫӑкӑр-тӑвар хунӑ, калаҫнӑ, аса илнӗ ҫамрӑксене каласа панӑ, хӑйсен аслашшӗ, асламӑшӗ пирки тата ват аслисем пирки. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Эпир те ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫитсе хамӑрӑн чӑвашсен ӗмӗрхи авалхи аслашшӗсем ҫине каласа парасшӑн. Вот Кавказра пирӗн пулнӑ Аслӑ Ылтӑн Пӑлхар патшалӑхӗ. Ӑна ӗнтӗ Золотая Болгария теҫҫӗ. Унӑн тӗп хули пулнӑ Фанагори хулинче. Кубрат текен ӗнтӗ хан пулнӑ. Вот каласа параҫ, вӑл унӑн пилӗкӗ ывӑл пулнӑ. Вилес умӗн вӑл хӑйӗн вилессине сиссен пилӗкӗшне те пуҫтарать те вӗсене пӗр шӑпӑр парать. Ҫак шӑпӑра хуҫӑр тет. Лешсем шӑпӑра темпе хуҫма тапаҫланаҫ, вӑйлӑ пулсан та никам та хуҫаймасть шӑпӑра. Вара Кубрат калать, ҫак шӑпӑра салатӑр-ха тет. Шӑпӑра салатаҫ те вара вӑл кашни ӗҫне пӗрерӗн-пӗрерӗн хуҫа-хуҫа тухать. Вот куратра тет. Эсир тет пӗрле пулсан тет, темле вӑйлӑ арҫын та сире хуҫаймасть тет. Уйрӑлса кайсан тет, кашни ӗҫ уйрӑм пулсан тет, ман пек ват ҫын та сире хуҫса пӗтерчӗ тет. Ҫавӑнпа яланах пӗрле пулӑр, ан уйрӑлӑр тесе ҫав пек вӑл халалласа хӑварать. Анчах та вӑл вилнӗ хыҫҫӑн ывӑлӗсем ҫак Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗ пилӗк пая пайланса каять. Вот. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир Кавказра пулнӑ вырӑнсенче хамӑрӑн хуласем пулнӑ. Варачан, Семендер, Саркел, Билясувар. Вот ҫав хуласене ҫитсен те эпир юпасем лартнӑ. Кӑҫал та кайса ӗнтӗ юпасем ӗнтӗ пуласшӑн. Шӑп та лӑп Дагестанран хальхи Грузи, Армени, Дагестан тӗлӗнче пирӗн сӑварсем, пӑлхарсем пурӑннӑ йӑхсем. Унтан мӗншӗн куҫса килеҫҫӗ-ха вӗсем Атӑлҫи Пӑлхар ҫине? Вӗсем урӑх халӑх тӗнне йышӑнас мар тесе куҫса килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кӑнтӑртан арабсем ислам тӗнне илсе пынӑ, а эпир ӗлӗкхи авалхи хамӑр тӗнпех пурӑнма тӑрӑшнӑ. Ҫав тӗне вара пӑрахас мар тесе эпир Кавказран Атӑл ҫине куҫатпӑр. Атӑл ҫине куҫсан эпир хамӑр Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ ҫӗр ытла хула пулнӑ теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ пуян, хӑватлӑ патшалӑх пулнӑ. Ӑна ӗнтӗ 1236 ҫулта кӑна тутар-монголсем салатса янӑ. Вот ҫав 1236 ҫултанпа ӗнтӗ эпир чӑвашсем никама пӑхӑнман патшалӑхсӑр пурӑнатпӑр. Пирӗн те никама пӑхӑнман патшалӑх ҫавӑнтанпа пӗтет. Анчах та пирӗн ӗмӗтсем пӗтмен. Эпир ӗмӗтленетпӗр, хӑҫан та пулсан ӗлӗкхи асаттесем пекех хӑватлӑ, вӑйлӑ халӑх пулассине, ҫавӑнпа та ҫамрӑксене тата хамӑр малтанхи ватӑсем патне кайса вӑй илетпӗр тата ҫамрӑксене те кӑтартса хӑварасшӑн, вӑт мӗнле вӑйлӑ, аслӑ пулнӑ пирӗн патшалӑх. Нихҫан та манса ан кайччӑр, чӑваш тенипе мухтанмалла, мӑнаҫланмалла. Мӗншӗн тесен эпир чи аслӑ халӑхсенчен пӗри ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче. Пирӗн чӗлхе пӗртен-пӗр пӑлхар чӗлхи, вӑл чи ватӑ чӗлхесенчен пӗри шутланса тӑрать. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче. тӗрлӗ йышши халӑх. Пӗр миллионран ытларах халӑх пулсан ӑна аслӑ халӑх тесе калаҫҫӗ. Ҫав пек классификаци пур. Эпир чӑвашсем миллион ҫурӑ, эпир аслӑ халӑх. Пирӗн чӗлхе те аслӑ, пирӗн истори те хӑватлӑ, пирӗн пуласлӑх та пур. Пир хамӑртан кӑна килет. Ачасене, мӑнуксене хамӑрӑн истори ҫинчен каласа парса, хамӑрӑн мӑнаҫлӑха вӗсене памалла, чи кирли хамӑрӑн чӗлхене вӗрентсе хӑвармалла. Вӗт никам та калӑпӑрах ача ҫуралать, амӑшӗ кӑкӑр ӗмӗртет. Ҫур ҫитсе пӗрре, иккӗре вӑл кӑкӑр ӗмӗртет ачине. Ҫав вӑхӑтра ӑна никам та хыҫалтан шаккаса тӑмасть. Вырӑсла калаҫ, вырӑсла калаҫ тесе. Мӗншӗн чӑвашла вӗрентмелле мар ачана? Кайран шкула кайсан вӗрентеҫ. Тата шкула каймасан та вӗсем ачасем хӑйсемех вӗренеҫ. Вырӑсла та тата ытти чӗлхене те. Чӑн малтан хамӑрӑн тӑван чӗлхене вӗрентмелле чӑваш хӗрарӑмӗ. Енчен те вӑл ачине чӑвашла мар вырӑсла вӗрентет пулсан, вӑл сутнӑ пирӗн халӑха. Мана тӳрех каламалла пек хӗрарӑм. Эсӗ сутнӑ чӑваша тесе. Мӗншӗн тесен сана никам та хистемест. Никам та сана ирӗксӗр урӑх халӑх чӗлхине вӗрентмест. Ху ирӗкӳпе эсӗ хӑвӑн ачуна урӑх халӑх ҫине тӑватӑн. Ачисем ӳссе ҫитеҫҫӗ, асапланаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ халь ӳссе ҫитнӗ чӑвашсем каялла хӑйӗн чӑваш чӗлхине вӗренесшӗн. Тем пек тапаҫланаҫҫӗ. Хӑйӗн чӑваш вот вӑл тӑван культурӑран уйӑрни ачана вӑл тӗлӗнмелле хӑруш преступлени тунӑ. Ҫавӑн пирки тен аса илтересшӗн эпӗ. Уйрӑмах эп сирӗн Ҫӑрттанлӑ районӗнче кӑҫантанпа ҫӳретӗп. Иртнӗ ӗмӗртенпе малтан пурте чӑвашла калаҫатчӗҫ. Халь куратӑп, нумайӑшӗ чӑвашла мар, вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Хамӑрта ӗҫлесе япала юлташсем. Ҫавна ан манӑр тархасшӑн. Уйрӑмах хӗрарӑмӑн явапӗ питӗ пысӑк. Арҫын вӑл халь мӗн? Арҫын ӗҫлет. Килте пирӗн чӑваш яланах хӗрарӑм хуҫа пулнӑ. Хӗрарӑм мӗнле калать килте, ҫав пек арҫын унпа килӗшет. Мӗншӗн тесен ҫав пек пур пирӗн пурнӑҫ чӑвашӑн яланах тытӑнса тӑнӑ хӗрарӑм ҫинче. Пӗртан тӑнӑ хӗрарӑм арҫынпа юнашар. Ну, нумай калаҫрӑм, каҫарӑр. Тата сире вӗрентме те пуҫларӑм пуль. Халь ӗнтӗ паянхи концерта Вера Панкратова ертсе пырать, Тархасшӑн эпӗ ӑна сӑмах паратӑп. Тавтапуҫ мана тимлӗн итлесе ларнӑшӑн. Тӑван ен вӑй хушать чӗрене, Савӑнать те юрлать ман чӗрем. Ал парса пурӑнма пӗр-пӗрне Сунас тетӗп паян сире, тӑвансем пурне те ырӑ кун. Ҫапла, чӑвашсем пӗр-пӗрне тӗл пулсассӑн яланах ырӑ кун теҫҫӗ. Эпӗ те сире пӗтӗм чун-чӗререн ырӑ кун сунатӑп! Сцена ҫине вара Чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпи тата тавра пӗлӳҫӗ Николай Фомиряков васкаҫҫӗ сирӗн пата. Авалхи йӑлапа чӑваш халӑхӗ хӑйсен уявӗсене яланах кӗвӗ сассипе пуҫланӑ. Мӗнле кӗвӗ хатӗрӗсемпе вылянӑ-ха ҫав вӑхӑтра? Паллах ӗнтӗ, пӗрремӗш вӑл шӑпӑр сасси. Шӑпӑр сассипе киленекенсем пур-и кунта ялта? Шӑпӑрпа калакансем пур-и сирӗн? Ҫук. Ну, кунта шӑхлич калакан пур терӗҫ. Строгин Ваня пур-и? Вот, апла пулсан ҫак авалхи кӗвӗ ӑҫта-ха вӑл, кунта-и? Кунта килмен пулмалла. Ну, апла пулсан ҫавах та тӑсакансем пур. Ҫав авалхи сасӑсене паянхи куна илсе ҫитереҫҫӗ вӗсем. Вот итлесе пӑхӑр шӑпӑр сассине. каланӑ-ха нумайрах ялсенче, уявсенче. Вӑл, паллах, питӗ-питӗ авалхи кӗвӗ хатӗрӗ. Вархан купӑс. Халь хут купӑспа калаҫҫӗ питӗ нумай. А ку вара вархан купӑс. Вархан купӑс сассине итлесе пӑхӑр. Чӑвашсен пит авалхи тӗн хатӗрӗ Вархакан купӑс, Вархан купӑс теҫҫӗ ӑна. Е тепӗр ман тимӗр купӑс. Унта ман кӗвӗ хатӗрӗсем пит нумай. Халь малтан Раиса Сарпи пирӗн питӗ чаплӑ ҫын, эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Вӑл сӑвӑ каланӑ май авалхи йӑлапа кӗвӗпе каласа сире итлеттересшӗн. Ирӗклӗн те анлӑ эпир юрлатпӑр сан ҫинчен. Вӑрманлӑ, улӑхлӑ, ҫаранлӑ, хӗвел хӗрриллӗ Чӑваш Ен. Е ҫӑлтӑр, е хӗвел пайӑркипе эс ҫыхӑнса тӑратӑн тӳпепе. Тӑван ҫӗршывӑм ытарми сӑпка, ӳстертӗн эс пире лӑпка-лӑпка. Хавхаланса ирпе тухатпӑр, вӗҫӗ-хӗррисӗр уй-хире. Шеп пулнӑ тыр-пула пухатпӑр, кайма пуҫах илпек ҫӗре. Тавтапуҫах сана пур чӗререн. Сӑваплӑ та мухтавлӑ Чӑваш Ен, Тӑван ҫӗршывӑм, ытарми сӑпка, ӳстернӗ эс пире лӑпка-лӑпка. Тӑван ҫӗршывӑм Чӑвашстан, чунпа та чӗремпе эп сан, тӑван чӑваш, эп сан хӗрӳ, сана саватӑп эп хӗрӳ, шанатӑп, манӑн юрату хевтесӗр мар, сан хӑвату мана ҫӗклерӗ тӳпене, хӑват эс патӑн чӗрене, тӑван чӑваш, эс ман умра, тӑван чӑваш, эс ман юнра, тӑван чӑваш, эс ман чунра, тӑван чӑваш, эс юррӑмра, юрлатӑп эп сан ятупа, сан ятупа кӑвак тупа, сан ятупа пур халӑхра тупатӑп тусӗ, туслӑхра сутмастӑп эпӗ сан хӗрӳ. Чӑваш, манра сан вут чӗрӳ. Пирӗн ертӳҫӗ Элтепер чун ҫӳреве пире хавхаланса илсе тухнӑ Олег Цыпленков Ульдия кӗскен, анчах та вирлӗн пирӗн чун-чӗре ыйтӑвне, чӗре ыратӑвне сирӗн пата ҫитерчӗ тесе шутлатӑп. Унпа пӗрле эпӗ нумай хутчен чӑвашсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе ҫӳренӗ, ҫак пархатарлӑ ялта Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино тӑрӑхӗнче Ҫӑрттанлӑхра та эпӗ виҫҫӗмӗш хут ак ҫак ман алӑра Сире савса юратса ятлӑ кӗнеке иртнинче сирӗн хуҫасене парне парса хӑварнӑччӗ, тен, вуланӑ та пулӗ, хӑш-пӗрисем курман та пулӗ. Ҫак кӗнекери Ҫӑрттанлӑ ятлӑ сӑвва паян сире асӑнмалӑх хам вуласа парасшӑн. Илемлӗ, чаплӑ ял Ҫӑрттанлӑ. Ҫӑрттанлӑ шывӗсем Ҫӑрттанлӑ. Уй-хирӗсем тӳпе пек анлӑ. Ҫынсем улмутсем пек пӗр танлӑ. Кунта чӑн чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Хӗвел пайӑркине пурӑнаҫҫӗ. Турӑсем пек. ташлаҫҫӗ, Пирӗшти пек хитре юрлаҫҫӗ. Ҫӑрттанлӑ ҫӑтмахне кӗретӗн, Тӗлӗннипе халпа вӗретӗн. Кермен ҫуртсем ӗрет-ӗретӗн, Чапне туйса чунпа хӗретӗн. Ӳс, сарӑл, чечеклен ҫӑрттанлӑ, Санпа эпир чунпа тӑванлӑ. Ҫӑрттанлӑ ял-йышне мухтав, Чунтан та чӗререн чыс тав. Ҫӑрттанлӑхра ҫӑрттан тытмарӑмӑр, Ҫӑрттанлӑра эпир юрларӑмӑр. Чӑн чӑвашла Акатуйра Сакмар сиккиллӗ мӑн уйра. Ҫӑрттанлӑра эпир ташларӑмӑр, Туйралӑх евӗр каш-кашларӑмӑр. Ыталанса чӑвашсемпе, Ҫӑрттанлӑри тӑвансемпе. Сыв пултӑр ӗмӗрех ҫӑрттанлӑ, ҫӑрттанлӑ пултӑр мӑн ҫӑрттанлӑ. Паян та ташламасӑр, сирӗнпе ыталанмасӑр килте юла каймастпӑр. Иркка мухтав сире. Сирӗн умӑрта Раиса Сарпи тата Николай Помиряков пулчӗҫ. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, вот эпир паян ҫакӑнта сирӗн пата Пикмӑрса ялне Шупашкар хулинчен ирхине ирех тухса килтӗмӗр. Ҫул ҫинче килнӗ чухне эпӗ ятарласа шутласа килтӗм, миҫе ҫырма урлӑ каҫса килетпӗр-ха эпир тесе. Вот ҫакӑнта пирӗнпе килнӗ тӑвансенчен тата сиртен ыйтасшӑн эпӗ. Шупашкарпа сирӗн ял хушшинче миҫе ҫырма вырнаҫнӑ-ши? 77. 77 теҫҫӗ. Тата камӑн мӗнле? Кам шутласа килчӗ? Нумай. Нумай теҫҫӗ тата? Ҫӗрте пӗрре. Кам тӗрӗссине калать-ши? Виҫҫӗр теҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Ну, эпӗ хам шутласа килнӗ тӑрӑх вара, эпӗ, эпӗ шутласа килнӗ тӑрӑх, эпир ҫичӗ ҫырма урлӑ каҫса килтӗмӗр. Паллах, эпир ҫичӗ ҫырма урлӑ каҫса хамӑрӑн илемлӗ юрӑсене тата сӑвӑсене ҫакӑнта сирӗн пата илсе килтӗмӗр. Ну, эппин, сирӗн валли илемлӗ юрӑсем. Ҫапла, тӑванӑмӑрсем, май килнӗ май манӑн сирӗн валли тата тепӗр илемлӗ юрӑ юрлас килет. Паллах ӗнтӗ, манӑн пӗччен мар, сирӗнпе пӗрле юрлас килет. Айтӑр-ха чӑваш халӑх юррисене пурте пӗрле юрлатпӑр. Эсир ку юрӑсем пурте пӗлетӗр. Кайрӑмӑр. Пире тӑван кӗтсе тӑвӑрать, пӳрте алӑкне уҫса хурать, ырӑ юрлать пуҫне ухать, тӑван патне ҫитме васкать. Ырӑ юрлать пуҫне ухать, тӑван патне ҫитме васкать. Курмамасӑн тӑрать тӑвӑратса, ҫилпе вӗҫӗсене вӗҫтерсе, тӑванпа килнӗ хисеп туса, инҫе ҫула паян кӗскетсе. Тӑванпа килнӗ хисеп туса, инҫе ҫула паян кӗскетсе. Шыв юхать, юхать, ут юртать, юртать, ӗмӗр малта, Елчӗкри ялта, эх, савни, савни, эс туятӑн-и? Уйрӑлми ялан, чун салмала, эх, савни, савни, эс туятӑн-и? Уйрӑлми ялан, чунӑм санпала, Эх, мана курмарӑн, кунта чӗрерӗм-ҫке каҫсерен. Мӗн мар-ши маларах татса памарӑн, телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳлтӳпере. Ӑҫта чӗрес, ӑҫта ӑҫта пур Кампа чӗрес, кампа манпа тӗл пуличчен. Ӑҫта чӗрес, ӑҫта ӑҫта пур Кампа чӗрес, кампа манпа тӗл пуличчен. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Эй, тӑван тус-тӑван, ӗмӗр пӗрле пурӑнар, ӗмӗр пӗрле пурӑнар та хамӑр йышпа савӑнар. Чунтан савӑнар, тӑвансем, пӗрле пулма чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулма чух савӑнар. Чунтан савӑнар, тӑвансем, пӗрле пулма чух савӑнар. Чунтан савӑнар, савӑнар, пӗрле пулма чух савӑнар. Ҫапла тӑванӑмӑрсем, паян эпир ҫак автобус ҫинче килнӗ чухне калаҫса килетпӗр арҫынсемпе, пирӗн умра арҫынсем ларса пыраҫҫӗ. Вот пӗри калать, эпӗ, тет, паян ҫакӑнта автобус ҫине ларсассӑн, тет, хутпа ручка илтӗм те ҫырма пуҫларӑм, тет. Вот хамӑр ҫак чунташсем ҫинчен ятарласа паян ман вӗр ҫӗнӗ сӑвӑ ҫуралчӗ, тет. Кам-ши вӑл? Николай Шумер. Тархасшӑн, кӗтсе илер ӑна. Хаклӑ тӑвансем, сирӗн пата пӗрремӗш вунулттӑмӗш ҫулта пулнӑччӗ. Чи малтанах авалхи чӑвашла кӗнеке ҫырса кӑларнӑ сирӗн Ҫавӑнпа та чун ҫӳревшӗн, чун ҫӳревшӗн, сирӗншӗн питӗ тунсӑхларӑм. Ҫавӑнпа ҫул ҫинче манӑн ҫамрӑк сӑвӑҫ ҫырӑнчӗ. Пӗрремӗш хут сирӗн умра вуласа парас тетӗп. Килӗшмесен хӑвӑрӑн кӑмӑлӑр. Чунташ чун ҫӳревҫӗ. Ҫулсерен ҫула тухатӑн, эс пуҫтарӑнса. Автобус ҫине ларатӑн. Ырӑ кӑмӑлпа. Чунташ, чӑваш, тӗрӗкшӗн хурӑнташ. Чунташ, чунташ, ҫула тухма хавас. Пирӗнпе пӗрле ертӳҫӗ сумлӑ Элтепер, чун ҫӳреве илсе тухрӗ ҫулпуҫӗ Ульян. Ҫул ҫинче Чунташ чӑваш, тӗрӗкшӗн хурӑнташ, чунташ, юлташ ҫула тухма хавас. Ҫул ҫинче кӗрсе тухатпӑр тӑвансем патне, юрӑ-ташӑ пуҫаратпӑр вӑйӑ картинче. Чунташ, чӑваш, пӑлхаршӑн хурӑнташ, чунташ, юлташ ҫула тухма хавас. Ҫитмелли ҫӗре ҫитетпӗр, тинӗс хӗррине, куҫ тайса хисеп тӑватпӑр Дагестан ҫӗрне. Чунташ, чӑваш, тӗрӗкшӗн хурӑнташ, чунташ юлташ, ҫула тухма хавас. Эпир паян пуҫ таятпӑр ҫӗртанлӑх ҫӗрне чунташ юлташ, ҫула тухма хавас. Тавтапуҫ. Ҫапла пирӗн автобус ҫинче тата пултаруллӑ маттур ҫынсем питӗ нумай. Ҫавӑн пекех паян пирӗнпе пӗрле маттур та хитре хӗрача ларса килчӗ. Вӑл вара Чӑваш Республикин чи профессиллӗ писательсен пайташӗ Майя Салампи теҫҫӗ ӑна. Наташа, кӗтсе илер ӑна. Ыркаҫ пултӑр хаклӑ тӑванӑрӑмӑрсем, чӑвашсем, ҫав тери хавас паян сире ҫакӑнта курма. Эпӗ халӗ сире телей тӗрри кӗнекемре пӗр-икӗ сӑвӑма вуласа парасшӑн. Чӑвашла калаҫар-и, тӑванӑм, санпала кӑмӑлсем туличчен. Хамӑр халӑх чӗлхийӗ туправӑм тек туптантӑр ҫапла чылайччен. Кам сивлет чӗлхеме, кӑшт ӑмсантӑр. Ман чӗлхеҫӗм хитрен шӑранать, Сан пекки ҫепӗҫҫийӗ ҫуках-тӑр. Сассупа чун-чӗре йӑпанать. Хаваспах тӗнчене янратар-и, юр юрлар-и аннем чӗлхипе. Хирсем урлӑ хуллен юхтарар-и, тыткӑнлайтӑр асам кӗввипе. Янӑра, ман юратнӑ чӗлхеҫӗм, символпа тултарсам чӗрене. Маншӑн эсӗ, ахах мерчен евӗр, сӑмахпах пултаран сиплеме. Хам чӑваш пулнипе мухтанатӑп, несӗлсен чӗлхипех чун уҫса чӑвашла эп санпа калаҫатӑп. Ан иртсем юмахла чарӑнса. Эс, чӗлхеҫӗм, ыр хӑмӑ кӑмӑл тӗшшийӗ, шевлелле сарӑлсам таврана. Эс ман халӑх чӗрийӗн таппийӗ, пурӑнсам ӗмӗрех чӑвашра. Паллах, анне сӑнарӗ кашни ҫын пурнӑҫӗнче паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Чӑваш халапӗ тӑрӑх ҫырнӑ сӑввӑм анне чи илемли. Пасар туллийӗ ҫын утать, сӑпса пекех йӑшӑлтатать. Васкать пӗри туянма, тепри хӑй таварне сутма. Шавла, кӗрле ҫӗр тӗрлӗ сас. Кама кӑна кунта курас? Ача ҫухатнӑ амӑшне, тӑкать асаплӑн куҫҫульне. Иртен-ҫӳрене асӑрхать, ҫакскер патне пуҫтарӑнать, шӑпӑрланма ҫапла ыйтать. Мӗн ма йӗретӗн, пӗчӗкскер, кампа ӳскеннӗ, маттурскер? Ача хытах нӑшкӑлатать, хӑй сӑмахне аран калать. Ҫухатрӑм эпӗ аннене, халь пӗлейместӗп ӑҫтине. Эсӗ ан йӗр пепке, лӑплан, тупӑнатех шыраса. Сӑнран питрен аннӳ епле? Вӑл манӑн ҫав тери хитре. Ача хӑпартланса каять, хӑй сӑмахне татах калать. Унран чипер никам та ҫук, лайӑхраххи те урӑх ҫук. Пасар ҫынни хумханать, ҫак амӑшне шыра пуҫлать. Тупса килеҫ хӗрарӑмсем, пыл пек ҫӑтса ямаллисем. Ача пуҫне кӑна пӑрать, пушшех йӗмешкӗн тытӑнать. Аннеҫӗм ман тата хитре, ҫак тӗнчере те вӑл пӗрре. Татах пуҫлаҫҫӗ пӑлханма, чипер хӗрарӑм суйлама. Ҫак вӑхӑтра уксахласа. килет пӗри васкаса. Сӑнран чӑнах илемлӗхрех мар, курпунлӑ тумӗ те начар. Арҫын ача ӑна курса ярать хӑвассӑн кӑшкӑрса: «Анне, аннеҫӗм!» ыткӑнать, питре кулли ҫитсе тӑрать. Хӗрарӑм ачана йӑтать, ҫумне ачашшӑн ҫупӑрлать. Шанках хытать куран-тӑран. Анне чи илемли ялан. Тавтапуҫ. Мая Салампи пулчӗ Ҫапла. Юрлама та, ташлама та чи пултаруллисем кӑна пултараҫҫӗ. Эппин, ташлар ташшине, юрлар юррине Сирӗн умма Роза Осипова чарлан васкать. Тархасшӑн, кӗтсе илер ӑна. Сывлӑх сунатӑп сире, тӑванӑмӑрсем, Пикмӑрса ял ӗҫченӗсем. Эпир инҫе ҫула кӗскетсе сирӗн пата Шупашкартан килсе ҫитрӗмӗр. Эпӗ, Осипова Роза Петровна, Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулса ӗҫлетӗп. Кӑҫалхи ҫул педагогпа наставникӑн тата телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ. Йышӑнса илсемӗр манран юрӑ саламне. Сӑмахӗсене чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпи ҫырнӑ. Кӗвви Раиса Казакова-Сейдӑн. Телейлӗ ачалӑх! Телейлӗ ачалӑх. Ай-яй-яй. Каҫарӑр, тӑванӑмӑрсем. Техника. Мало. Аппаратурӑпа, подготовка хушӑра сире урӑх кивӗ хатӗрӗпе йӑпантарас терӗм. Ку икӗ ҫурхахлӑ сӑрнай теҫҫӗ ӑна. Хӑмӑшран тунӑ кивӗ хатӗрӗ. Итлесе пӑхӑр. Эпир халь те Дагестана кайма ҫула тухнӑ та халь те. Ку тусем ҫинче пурӑнакан халӑхсен сасси евӗрлӗ. Анчах та куна каласа хӑварас пулать, ку чӑн авалхи чӑвашсен кӗвӗ хатӗрӗ пулнӑ. Ҫакӑ залра ларакан Андрей Мустайкин кӗпер пур пирӗн. Вӑл пирӗн поэт тата композитор. Ӑна сӑмах парса пӑхар-ха тата. Алӑ ҫупса кӗретпӗр. Тархасшӑн хӑвӑртрах. Ырӑ каҫ Бикмурзинра пурӑнакан ҫынсем, ентешсем, чӑвашсем, тӑвансем тесе калас пӗлетӗр ӗнтӗ. Кӑҫалтан Чӑваш Енре 21 муниципаллӑ округ туса хунӑ. Ӗлӗк вӗсем район пулнӑ, халь округсем. Эп Ҫӗмӗрле енче пурӑнап та ытларах Ҫӗмӗрле ҫинчен, Ҫӗмӗрле ен ҫинчен, ҫыннисем ҫинчен сӑвви юррисене ҫыркалап. Пӗрне ирт парсан пулас пама. Эп ытларах вырӑсла ҫырап та, ҫавӑнпа та сӑвви юррисем вырӑсла. Ну, тепӗр енчен чӑваш енче пурӑнаҫ те вырӑс чӗлхипе ҫырма та пӗлмест тесе каласран ҫавӑнпа вырӑсла каласа пӑхасшӑн. Сӑвӑ ячӗ «Сторонка Шумерлинская, визитная карточка района». Природа уникальная, краса нерисовальная, кормилица реальная, а жизнь провинциальная. Сторонка Шумерлинская, республика Чувашская, родная, ненаглядная и скромная, нарядная, бескрайная, свободная, святая, благородная, сторонка Шумерлинская, республика Чувашская. Былина величавая, история венчальная и роща корабельная, и песня колыбельная. Сторонка Шумерлинская, республика Чувашская. Если подойдет, попробуем еще песню спеть. Песня называлась «Шумерлинский край», гимн Шумерлинского землячества. Он уже 2005 года сама по себе гуляет. Сейчас пос посмотрим, получится. Ҫавӑн пекех пирӗн залра пирӗнпе килнӗ юлташ Юрий Чутай пур ҫакӑнта. Вӑл пирӗн паллӑ писатель. Чупсах тухать-ха сирӗн пата сцена ҫине. Тархасшӑн сире чӗнетпӗр. Салам, салам. Эп кунта виҫҫӗмӗш хут. Вот, так сказать, чӑваш чунӗ ҫакӑнта илсе ҫитернӗ мана тенӗ и савӑнатӑп. Эп краевед, ну и писатель больше историк тен чем калатӑп. Сӑвӑсам та, ну, мӗн. Эп мӗн каласшӑн, мӗншӗн тухрӑм ҫак сцена ҫине? Эпир нумайӑш пӗлмест, мӗнле вот Олег Ульяв каларӗ, Чӑваш патшалӑх мӗнле пысӑк тесе. Ҫавӑн пек чаплӑ карта пур, вӑл интернетра та гулярӗ. Ҫак картӑна эпӗ и ялавӗ кунта ҫакӑнса тӑрать, те парзана ялав. Ку измененный ҫак ялаве тоже эпӗ парса хӑварасшӑн Денис Щербакова, как краевед пулнӑ ячӗпе. Ун патӗнчен мӗнпе сниматтӑмӑр сотовыйпа и каждый килте ҫак ялавӗ те пулмалла, ҫак карти та пулмалла. Эп питӗ ыйтатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑвашлӑха ҫӗклет. Пӗр кӗнеке пулнӑ, кӗнекине эпӗ Денис Щербакова панӑ. Вуласа пӗлтӗр, чунташсен чун ҫывӑхра. Вӑл лайӑх ыйтсах вулама парать сире. Раиса Сарпипа кӑларнӑ чӑваш халӑх поэтессипе. Так, ну, куна Денис Щербакова кайран сире хушшинче парать ҫак Ҫак картӑна та и ялавне те. И мӗн сунмалла ҫак Бикмурзин ял халӑхне? Эсӗ маттур, чӑвашлӑха ҫухатмастӑр, Хусамара чӑвашлӑхпа мухтанатӑр, сыхлатӑр. Сире ҫавӑнпа патшалӑхри ҫынни мӗн пирӗн кайнисемпе пулӑшса пыраҫҫӗ шутлатӑп. Малалла чӑвашлӑха пӗтерес марччӗ. Хамӑр тӑрӑшмасан пире никам та ҫӑлса хӑвармасть чӑвашсене. Пирӗн пит нумай ҫын пек илмелли пӗлмех тутарсенчен. Тутарсем мӗн сплоченный пулнӑ, эпир чӑвашсем пулах мар. Пирӗн тоже ҫав пек сплоченный пулса пӗр чӗлхе сыхласа хӑвармалла, как Олег Ульян каларӗ. И чӑвашлӑхшӑн темле йывӑр пулсан та малаллах талпӑнас пулать. Малалла тата малалла. Так, тепре тӗл пулнӑ Так, Вера, Вера, следующий. Тата мӗн каласшӑн? Чӑвашалла тоже килсессӗн пирме тӗл пулма тӑрӑшам. Ҫавна каласшӑн. Давай. Следующий. Тавтапуҫ Юрий Чутай сирӗн умӑрта. Тантӑшсем, ҫитменнине ҫитерӗр, старшине каҫарӑр. Сирӗн валли тата тепӗр шӳтлӗ юрӑ. Сӑмахӗсене чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпи ҫырнӑ, кӗвви Раиса Казакова-Сыйтӑн. Сережа! Залра пур-и Сережӑсем? Сирӗн ятпа. На горе стоит береза, под березою Сережа. Он всю ночку простоял, сроки все перестоял. Я Уж рассвет стучит в окошко, Я крадусь в избе, как кошка. Наконец уснула мать, Уж меня ей не поймать. Выбегу я за ворота, Побегу до поворота, Добегу я до горы, До предутренней поры. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, Любит ли любимый мой? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, Милого любится мой. Вот видна уже береза, под березою Сережа, Лишь другой бы не ушел, свататься ко мне пришел. На горе стоит береза, под березою Сережа, добежала до него, вот целую я его. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, любит ли любимый мой? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, милого любится мой. На горе стоит береза, под березой мы с Сережей. Нет, другой он не уйдет, свататься ко мне придет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, нет, другой он не уйдет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, свататься ко мне придет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, любит ли любимый мой? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, милого любится мой. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, любит ли любимый мой? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, милого любится мой. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, любит ли любимый мой? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, милого любится мой. Роза Осипова пулчӗ сцена ҫинче. Ҫакӑн пекех хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Кинер васкать сирӗн ума. Сӑвви Альбина Юрату, кӗввине вара хӑй кӗвӗленӗ. Тархасшӑн, тесе пӑхар-ха. Сцена ҫине Людмила Кинер, тархасшӑн. Хытӑ ал ҫупмасан тухмастӑп тет. ҫӗршыв, вӑй пар чӗрене. Панулмисем ӳкеҫҫӗ ҫӗр ҫине. Тӑван ҫӗршыв, вӑй пар чӗрене. Сап-сарӑ тула чӳхенет уйра, Сӑра кӑпӑкланать хавас туйра. Телей сунап сире хӑналаса, Тӑван ҫӗршыв пурлар сана савса. Телей сунап сире хӑналаса, Тӑван ҫӗршыв пурнать сана савса. Малалла карӑмӑр Агата юрри ӗнтӗ лартса пӗтернӗ вечер пахча ҫимӗҫе пуҫтарса халех пуҫтармалли те вӑхчи ҫитет. Ҫавӑн ҫинчен Агата ҫинчен юратпӑр юрӑ. Сӑвви Владимир Алексеев. Ман патне ташласа та илет, Чӳкеҫсем, ай вӗҫленсессӗн, чун савӑнать ырлать чӗре. Ял ҫыннисем кӗтме кӗртеҫҫӗ, пулас тыр-пул тӗрлӗ ҫӗре. Туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, ҫуланпа ялан хаваслӑ пулар. Ак ҫитрӗ пирӗн Акатуй, туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, пурте хаваслӑн ташлӑ пулар. Паян уяв-ҫке Акатуй. Чӳкеҫсем, ай вӗҫленсессӗн, лӑштӑрласа ярать хресчен. Ялта ҫынсем куллен ӗҫлеҫҫӗ, ларса канма май ҫук каҫчен. Туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, чунпа ялан хаваслӑ пулар. Ак ҫитрӗ пирӗн Акатуй, туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, пурте хаваслӑн ташлӑ пулар. Паян уяв-ҫке Акатуй. Чӳкеҫсем, ай вӗҫленсессӗн, тата хитреленет тӗнче. Чун-чӗресем хыт хӗтленсессӗн, кунсем те кӗрлӗҫ ялсенче. Туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, чунпа ялан хаваслӑ пулар. Ак ҫитрӗ пирӗн Акатуй, туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан ӗҫе уй, пурте хаваслӑн ташлӑ пулар. Паян уяв-ҫке Акатуй, туссем, манпа пӗрле халь юрла, каҫа тухсан Алянсан ӗҫӗре уй, чунра ялан хаваслӑ пулать. Ак ҫитрӗ пирӗн Акатуй, туссем манпа пӗрле халь юрлар. Алянсан ӗҫӗре уй, пурте хаваслӑн ташлӑн юрлар. Паян уяр-ҫке Акатуй, Акатуй! Халӗ вара сцена ҫине Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен килнӗ Венера Кочергова чӑваш халӑх юррисемпе васкать. Тархасшӑн, кӗтсе илетпӗр ӑна. Ыттӑн алӑ ҫупса палӑр. Ай-ай, кун пек алӑ ҫупсан кам тухать сцена ҫине? О, Хӗри пӑраҫ тутӑрӗ. Хӗри пӑраҫ тутӑрӗ шурӑ тутӑр, шурӑ тутӑр. Урам урлӑ каҫсассӑн куралать, урам урлӑ каҫсассӑн куралать. Хӗри пӑраҫ ӗмӗр хӗрлӗ улма, хӗрлӗ улма. Ҫич ют килне кайсассӑн ҫухалать, ҫич ют килне кайсассӑн ҫухалать. Урамӑрсем вӑрӑмта ютмашкӑн, ай утмашкӑн. Хапхӑрсем те вырӑсла уҫмашкӑн, хапхӑрсем те вырӑсла уҫмашкӑн. Чӑваш халӑх юрри сакайӗнче сакӑр сарӑ ҫӑмарта. Сакайӗнче сакӑр сарӑ ҫӑмарта пӗрне ан ил, анне пурне ил. И-я-ю, я-и майлу-райлин, пӗрне ан ил, аннеҫӗм пурне ил. Эпир виҫҫӗн пӗрле, ай пӗр тӑван, пӗрне ан сав, анне пурне сав. И-я-ю, я-и майлу-райли, пӗрне ан сав, аннеҫӗм пурне сав. Пахчи кӑна, пахчи, шур купӑста, ҫул ҫине хуҫмасӑр пуҫ пулмасть. И-я-ю, я-и майлу-райли, ҫул ҫине хуҫмасӑр та пуҫ пулмасть. Эсирех те ватӑ, эпир ҫамрӑк, сире пуҫҫапмасӑр чыс пулмӗ. И-я-ю, я-и майлу-райли, сире пуҫҫапмасӑр та чыс. ентешӗмӗр Венера Кочергина пулчӗ. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паян ҫак залра пире ҫакӑнта курма килнисенчен кам та пулин мӑшӑрӗпе килнӗ-и? Кам мӑшӑрӗпе килнӗ алӑ ҫӗклер-ха? Лариса, ҫӗкле! Питӗ лайӑх. Сирӗн валли манран илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тата ыттисем валли те, пурин валли те тархасшӑн. Пойду гостить. Юрӑ, юрӑ, юрату юрри, ҫӗрӗм ҫинӗ шӑн юхтӑр-и, юратуран тусӑм юрӑ ту, юрӑпа кӑна илемлӗ юрату, юратсассӑн юрӑ чӗрере, юрату та ӗмӗр ҫеҫкере. Тепӗр илемлӗ юрра вара эпӗ ҫак залра ларакансене пурне те саламласа парнелетӗп. Тархасшӑн. тапсан сӳнмест вӑл, эс пӗлен ӑна. Санӑн тутуна ӗмӗр мана мар. Эс чупту мана, эс чупту мана. Санӑн тутуна ӗмӗр мана мар. Эс чупту мана, эс чупту мана. Санӑн тутуна ӗмӗр мана мар. Эс чупту мана, эс чупту мана. Санӑн тутуна ӗмӗр мана мар. Эс чупту мана, эс чупту мана. Эс чупту мана, эс чупту мана. Эс чупту мана. Ҫапла вара тепӗр хыттӑн ал ҫупса кӗтсе илетпӗр Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Людмила Кинер васкать сирӗн Тархасшӑн. Ну, халӗ пурте пӗрле пухатпӑр кунта. Пурте пурте, потому что мӗншӗн тесессӗн ку пирӗн вӗҫлеме пулать паянхи. Тархасшӑн килер. Пуринпе. Раисаби юрлать пӗрле килет. Раиса Саби считается. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ хула Шупашкар. Шупашкар хули ларать, кашни чӑваш чӗринче ялтӑрать, кашни чӑваш чӗринче ялтӑрать. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ хула Шупашкар, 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 савнӑ килӗм Шупашкар, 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 савнӑ хула Шупашкар, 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 савнӑ килӗм Шупашкар. Шупашкар, Шупашкар ҫинчен юрла, пӗрле савӑнса ташлар. Шупашкар ҫинчен юрла, пӗрле савӑнса ташлар. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ хула Шупашкар. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ килӗм Шупашкар. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ хула Шупашкар. Шупашкар, Шупашкар, савнӑ килӗм Шупашкар. Анлӑ Атӑл хӗрринче Шупашкар хули ларать, кашни чӑваш чӗринче эл-эл ялтӑрать. Кашни чӑваш чӗринче эл-эл ялтӑрать. Шупашкар, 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 килен Шупашкар, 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 савнӑ хула Шупашкар, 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 савнӑ килен Шупашкар, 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 савнӑ хула Шупашкар, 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 савнӑ килен Шупашкар, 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 савнӑ килен Шупашкар, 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 савнӑ килен Шупашкар. Кӗвви Людмила Кинерӗн Сӑвви Раиса Сарпи. Шупашкара чӗнетпӗр. Хӑнана пырӑр, питӗ пысӑк тав, тӗлӗнсе каймалла чаплӑ уяв пулчӗ паян пирӗн. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паянхи ҫуллахи илемлӗ лӑпкӑ каҫӑ малалла тӑсӑлать. Шел пулин те, пирӗн тӗлпулу вара сирӗнпе вӗҫленсе пырать. Хӑҫанччен тетӗр-и? Паллах ӗнтӗ, тепре тӗл пуличчен. Салам! Пурте те ырӑ каҫ. Эпир миҫе ҫул туслӑ пурӑнатпӑр Ульярпа. Пӗлмест те, шутламан та. Мӗн аса килет. Вунпиллӗкмӗш ҫулта пирӗн тус-юлташ, пирӗн аслӑ тете йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр Сергей Николаевич Никитин. Эпир унпа пӗрле юман касса карӗмӗр Пенза тӑрӑхне хамӑр пӗрле унта чӑваш ҫӗрӗ ҫине Золотаревкӑра лартрӑмӑр юпа. Олег Михайлович юлташсем пурте унта пулчӗҫ, хӑйсем касрӗҫ юпана. Вӑл юпана халь те сыхлатпӑр, пӑхатпӑр. Вӑл юпа вырӑсла каласан прям на въезде в Золотаревское городище. И ҫавӑнта Олег Михайлович юлташсем пире чӑваш йӑла-йӗркипе тӗне кӳртрӗҫ. Мана пачӗҫ чӑваш ячӗ Тинӗс, Сергей Николаевича пачӗҫ чӑваш ячӗ Кӑвар, Михаил Геннадьевич кунта пирӗн та вӑл та пирӗнпе пӗрлеччӗ унта пӗрле кайрӑмӑр. Вот. Ҫавӑнпа чӑвашла мӗн калас килет? Михаил Геннадьевич, тухӑр-ха тархасшӑн кунта. Михаил Геннадьевич, тархасшӑн. Ҫапла, пурне те пысӑк тав. Мӗн каламалла ӗнтӗ? Паҫӑр хытӑ каларӑм-и, чун кӳтсе кайнипе халь ӗнтӗ тӗлӗнмелле пирӗн актерсем ҫул ҫинче хатӗрленсе те пыраймарӑмӑр пулин те мӗнле хитре, илемлӗ чӑваш чӗлхи пирӗн чылай-ха. Чӑваш чӗлхипе юрату ҫинчен те, ӗҫ ҫинчен те, тӑванлӑх ҫинчен те, тем ҫинчен те юрлама пулать. Курайманлӑх ҫинчен кӑна юрлама май ҫук чӑвашла. Туслӑхпа юрату ҫинчен кӑна юрлама пултаратпӑр чылай-ха. Пысӑк тав сире паянхи каҫ килнӗшӗн. Эпир те чӑнах та Дениспа та, Михаилпа та, Олегпа та, Слава Курташов. Кунта нумай, тен, пурне аса илмеп. Иртнӗ ӗмӗртенпе ӗнтӗ пӗрле чылай-ха. Юнашар пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра та, савӑнӑҫра та, уявра та яланах пӗрле эпир. Пӗр аякра пурӑнатпӑр пулсан та пӗр-пӗрин туслӑхне эпир туйсах тӑратпӑр. Вот пӗлтӗр или ҫул каялла чӑваш кино эрнисене ирттертӗмӗр ҫалла яланах ҫавӑн пек мӗн те пулин пирӗн пулса пырать. Ну и юлашкинчен темелле ӗнтӗ калатнӑ Михаил сӑмах тархасшӑн. Пурне те калас килет. Пире вырӑна хурса паломництво мӗн пулать? Паломництво по святым местам путешествие. Пире вырӑна хурса кашни ҫул пирӗн пата самый святой вырӑн тесе килнишӗн тав сире пурӑра. Юлашкинчен Петӗр Хусанкайӑн сӑвви шӑп-талӑп чӑвашсем ҫинчен. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, вӑйлатса ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен ҫулне-йӗрне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн ҫирӗп шухӑшпа эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Кашласа кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа кӑна хӑртман пуль. Вӑрлӑх шӑтнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Там та пуҫ. Атя пӗрле сӑн ӳкерчӗк тӑватпӑр-ха. Надежда Алексеевна ӗҫлесшӗнччӗ. Ҫак кӗнеке ҫинче вӑл хӑй те пур, ҫавӑнпа та кӗнекене парнелесе хӑварасшӑн. Хана ҫиене, хурлӑхана ҫиене, Кам калаҫса, кам пусарӗ ман ҫунакан чӗрене? Кам калаҫса, кам пусарӗ, кам калаҫса, кам пусарӗ ман ҫунакан чӗрене? Ман ҫунакан чӗрене Каринте, Каринте, аллине сулчӗ инке. Кариенке, Кариенке, аллине, Кариенке, аллине сулчӗ инке. Аллине сулчӗ инке. Кайнӑ ҫулӗ ҫине пӑхса ӗмӗрӗм иртрӗ инке. Кайнӑ ҫулӗ ҫине пӑхса, кайнӑ ҫулӗ. Ӗҫе.